jawr nae, maeqbawq byaeq lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuirdmq-anr maqnuir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Yawqnan lof bae arlawq, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqdui ha maqmawr dzoerlar-euq khawf ghawqmya dzaw keuvlar-euq mir-a arlawq, noeqmawr mir-a laq arlawq. Yawqnan lof jawrshar dov mir-a lor arlawq, ngaq ha lof nar jawrshar dov ganq mae de nyir deuq arlawq, tiq ghaq tirghaq ngaq ha gar mrcawq deuq khawf ghaqnaq naq-awr nae arlawq, nar teudzaw nae hawr-eu arlawq, tiqjeq saer tiqjeq arlawq mr dav-eu jeq pyeuf ma arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf bae yawzeu baw ma de arlawq, dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de laer khawf aerlaf jawr nga de arlawq, dawqcawq puq ma de saqlaq-awr jeq arlawq, dawqcawq puq ma. Jawrsar dov luf myav laf arlawq, maqmawr myanlar myav lawr arlawq, maqya tanqpuq-eu arlawq. Aerkhawf yawbui ngae oe-awr nae cawqcawq taf naeqlaf-eu gar guiqlanq huiqma de arlawq nar, ghawqmya gar dov-aer cawqcawq taf-ir gar yamawr mirnae laqkhaq caer myav de arlawq. Taiq meuq-anr bae jawrlar nae gar mrluf le laer yagaq mirnae lawr nar, yamawr dzoer taef laer jan ma de arlawq. Dawqcawq puq ma de yawf arlawq, dawqcawq puq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq, kar oekeuv dzeur-eu yawqnavluf bae khawf arlawq, dawqcawq puq le-awr nae guiqlanq sharcaw jeq jav nawr nar khawf, guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf jav mae de arlawq nar, aqsaq saqler ngae khawf guiqlanq sharcaw jeq khawf javluf maqsiq arlawq. Narkhaq oekeuv-awr nae dawqcawq khar puq le-awr nae arlawq, khoerjeq nar nya arlawq laer noeqmawr nya laer khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq nar, guiqlanq sharcaw luf ma de laer lawqmur khawf lawr, bofdav naeqlaf lawnmr-aq laqkhaq yawdoer caer nya de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, noeqmawr tsawrhaq jawrluf nga de laer lawr, noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharcaw tsawrhaq jawrluf nga de laer siqlar mirnae lawr. Nar teumirnae bofdav naeqlaf nya mae de arlawq, guiqlanq sharcaw luf ma de laer lawqmur lawr arlawq. Ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga arlawq, yawqnavluf yawyoe baw ma de arlawq, dawqcawq puq ma arlawq. Burya laer jeq nga arlawq, cuirfaer nar taq pawnae boftaq nga arlawq, burya maqyeuf laer lawr. Nar, jawrsar dov luf myav lor aryeuf-eu arlawq. Dov myav de jeq arlawq, dov myav de jeq arlawq. Dan ngae nar, dan nar yaerdawq khawqnymr bae oe nae cawqcawq taf lar nya mae de arlawq. Teugar oe ur-awr nae teugar lafkhoer arlawq nymr kaq nar, zaqdeuq panlar laer ghae mirnae teugar lafkhoer taef jawrluf ma de arlawq nar, mawrmawf nya laer ghae nar khawf oe nya mae de arlawq. Nymr taq meuq jawrlar dzeur mirnae lawr nar, aqdirmar nar maqmeuq jawr mirnae lawr. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma arlawq. Nar miqcur jeq arlawq, aryeuf miqcur arlawq, dawqcawq puq ma de yawqnavluf bae. Aqyuif nyir deuq arlawq, aqdui ha maqmawr dzoerlar-euq arlawq, ghawqmya jawr keuvlar-euq mirnae arlawq, aqdui ha noeqtaq nya lawr maqsiq nar, saqlaq khoerghaq arlawq, aqgeu ghaq-anr bae noeqmawr nya laer khawf aqyawf ha khar oe ngae khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Aqyawf ha-anr bae aqjox paq nga ghaq arlawq bi anr dzaeq larni lawr laer, noeqmawr tsawrhaq jawr nga, noeqkeuv tsawrhaq jawr nga siq laer lawr nar, zaqdeuq ghofle ngae khawf arlawq, aqma aqda deuq arsiq arlor lawqmur arlawq yur nae bifnaeq lar-eu khawf jawr mae arlawq. Zaqdeuq bae bifnaeq-awr nae bi bif lar-eu tsawrhaq khawf jawr mae arlawq. Lirciq arlawq, tiqnui khawf lirciq maqya dzaq laer dawr arlawq, ya dzaq keuv mirnae laqkhaq caer mir arlawq. Lirciq nar teu nar maqdov lar mirnae lawr nar, ghawqmya ghaq khawf noeqkeuv luf nga laer mawrlar mir-a arlawq, laqkhaq caer mir-a de arlawq. Guiqlanq huiqma khar noeqkeuv-awr nae guiqlanq kharsar caw-awr nae arlawq nar, aqgeu khaq-anr khawf maqkhaq, aqgeu dzerdzaq-anr khawf maqkhaq lawr, khar caw naeqlaf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf bae khawf arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf arlawq. Aqnyir deuq, aqdui ha nymr arlawq, aqdui ha aryamq maqbi smq ir-eu gharduq aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf bae kurcawq mawf mir-a arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer sheuqghae-eu pardmq-anr bae arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer parkhawr caf ma laer lawr. Ghawqmya jeq arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha noeqpar paq ghae jeq khawf jav nar, teunav maqtser aqdui ha ghovshaw-eu larpaq-ir arlawq. Maqngeur nar khawf ghovshaw larni teunav maqtser yawpov duq-eu jeq khawf jav arlawq, ghawqmya jeq jav mae. Nar teumirnae aqdui ha aqjeq mirnae yaerbof tiqkawv lof-aer arlawq, tiqkawv lof-aer jawrlar maqngeur nar khawf pardmq tiqkawv lof-aer khawvlar ma laer aqjeq mirnae dov-aer nga aernar, aqdui ha noeq-eu jeq maqaer, aqdui ha ghovshaw-eu jeq maqaer arlawq, aqyawf tiqkanr arlawq, aqyawf tiqjeq taef-aer ghovshaw nya paq-aer arlawq, teuler dzerdzaq khawf ngeur mae arlawq. Aqnyir deuq nar, aqdui ha aqkhaqzaq ghawqmya gar arlawq, ghawqmya ghaq nar, jawr paq nga, aqkhaq paw nae, aqkhaq paw taef-aer siqnya mirnae lawr arlawq, taiq paw maqsiqnya, yawqjeq dawq maqsiqnya mirnae, aqkhaq dawq taef-aer siqnya mirnae, aqdui ha aqkhaqzaq arlawq, aqkhaq dawq jawr nyani arlawq, aqkhaq dawq yajawr ni gharduq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae yajawr ni gharduq pardmq jawrdov laf mae lawr arlawq. Aqdui ha-euq saqlo arjeq naeq lawr nar teumirnae, aqdui ha pardmq lafkhoer bae tiqjeq sar tiqjeq haw if-awr arlawq, nar maqtsaq jeq khawf aqlawq lof-aer lavpar arlawq, maqghov shaw jeq nar khawf aqlawq lof-aer arlawq, narhaq dawq jeq jav nar maqghov shaw nya laer aernar khawf, aqlawq lof-aer narhaq nya mae de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, narhaq dawq khoer aerkhof naeq nya lawr nar khawf aerkhof naeq ma arlawq. Aqmyan khawf tov laer aerluf ma de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, maqaer khof naeq nya nya nar maqaer khof naeq laer, maqaer khof naeq nya nya laer aernaeq ma arlawq. Maqngeur nar khawf nymr arlawq, par ghovshaw banq dzaeqlar siq arlawq. Nar teumirnae dawrcoeni aernaeq ma de arlawq. Aqnyir deuq, ok. Tawrma aqdui ha aryamq maqbi smq ir-eu gharduq aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf arlawq, nawr ngar maqaer cawq baw ma laq arlawq. Cawq aer khoer nar, ghoer cawq arlawq, gar mr cawq arlawq, cawqcawq taf-eu tsawrhaq jawr ma laq arlawq, jav ma laq laer teugar nae arlawq, danqbae ma arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf cawq baw taef-a laer jan ma arlawq. Cawq khoer nar, yaqhaq paw aer maqngeur de arlawq, ghoer-eu cawq paw maqaer, gar mr cawq cawqcawq taf-eu tsawrhaq tov dzerdzaq aer keuv-iq de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, yawqghaq navluf baw taef-a laer tov-aer jan ma arlawq. Nar teumirnae aqdui ha cawqcawq taf-eu garkawv tafler-awr nae aqdui ha ya sharnoeq-awr, ya haw caw-eu arlawq. Nar, ghovshaw larni arlawq, ghovshaw larni aqjeq aergeuf le laer aqdui ha tiqkawv lof-aer arlawq, nuima laeqhmq nae tiqkawv lof-aer tiqjeq sar tiqjeq-anr bae maeqhu paw haw ir ma arlawq. Tsuirnuir khof arlawq, tsuirnuir khof laer nya ngar nae teupov arlawq. Ngaq ha gar mrcawq deuq nar ngaq ha nar ghaqnaq naq-awr nae hawr nae arlawq, gar mr danqbae lar ngae hawr-eu tiqkhof laer dur nya arlawq. Ngaq-anr khawf lawr arlawq, aqdirmar nar ngaq ha gar mrcawq tiq ghaq aer-a arlawq. Aerkhawf aqyawf taef maqnga, ngaq gharduq khawf tov-aer noeq mya arlawq, ngaq gharduq khawf tov-aer siqlar nya arlawq. Ghaqnaq naq-awr nae hawr panlar ngae tiqjawr khoer tiqkhof khof shuif nya laer lawr, tov-aer noeq lar nya ngaq gharduq nar aer ma. Nar teumirnae tsuirnuir khof arlawq, nyiq deuq lawq, nymr pov nar aqdui ha nar jawrdeuv 34 arlawq. Teugar lafkhoer bae-aq, sheuqghae pawdmq lafkhoer bae-aq, 36 deuv jav arlawq, nyiq deuq lawq, 36 deuv jav khoer, nymr pov nar 34 arlawq, deuv tiq deuv tsawr lof-aer. Nar teumirnae aqdui ha nyiq deuv dzaeqlar taef arlawq, nyiq deuv khoer jir nar sheuqghae pawdmq khoer-aq teugar lafkhoer tafler nae arlawq, teugar teudmq nae maqpar dzawgeuf maqde arlawq. Teugar 36 deuv jav lof-aer 36 deuv tiqkawv lof-aer dzawgeuf jir mae lawr, yawqdmq byawq bae haw ir ma arlawq. Ngar nar tsuirnuir khof nar, Yeqsur zanqlanr laer khoerdeuv arlawq, pawdmq khoerdmq bae tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar laer noeq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ABS oe bae khawf arlawq, Jarlif dzawzaq deuq bae tiqkawv lof-aer ngar teudmq arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf mirnae arlawq, nyiq deuq arlawq, tsuirnuir khof hawr danqbae lar laer ghae teudmq lawr. Nar teumirnae tiqpov taef-aer arlawq, รายการ lafkhoer khawf teudmq nae ghaq yurgeuf ma laer tov noeq ma arlawq. Aqyawf jaer paq nga, ghovshaw dzaeqlarni gharduq aer ma, yawqhar yawqha lawr ghovshaw dzaeqlarni pawdmq khoerdmq tafler-awr nae arlawq. Nar teumirnae nyiq pov laer aer nya nga lawr. Teugar รายการ tiqpov nar, ABS oe naeq-aer cawqcawq taf ir ngae arlawq, dzawgeuf ir ngae khoer khawf tiqpov laer lawr. Nar teumirnae khoer ngaq-euq arpyar tiqjeq pyeuf ma arlawq. Ok, tersar gaq muiq lar mir-a lor arlawq, tersar maqgaq muiq lar nya laf, aqjeq joer la laer khawf aernaeq laf nya mae de arlawq. Ghawqmya ghaq arlawq, oekeuv dzeur nga arlawq, nyiq deuq lawr maqpar dawq ma arlawq. Aqdui ha khar dzawr-euq lof-aer, aqdui ha khar dawqluf lof-aer arlawq, aqdui ha khar oekeuv lof-aer tiqkawv lof-aer ir ma arlawq, nyiq deuq arlawq, tiqjeq sar tiqjeq. Ok, nymrcif lafkhoer nar aqgeu jeq garkawv nga nar, nyiq deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer khawcaw nae yasharnoeq-eu caw-eu garkawv khoer nar, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-awr arlawq, gar mr taf-eu arlawq, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-awr gar mr taf-eu, ngaq-euq gharduq nar yawdoer shaq-eu tiqjeq mya arlawq, nyiq deuq lawr, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-awr nae gar mr taf-eu teu hmq khawf lawr. Nar aqdui ha yawqghaq navluf khawf, cawq bawr arlawq gar mr taf-eu tsawrhaq khawf jawr mirnae, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq haw if ma arlawq. Aqgeu jeq aqdui ha-euq lafkhoer nae par paq ghae aqgeu jeq yawmuiq luf nga, aqgeu jeq maqmuiq nga laer lawr haw if ma de arlawq. เบามาก เบามากจ้า ไมค์ไม่ค่อยได้ยิน jeq arlawq, ไมค์ไม่ค่อยได้ยินเหรอครับ arlawq. Tersar teunar maqgaq lar nya jeq arlawq, iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Tersar teunar maqgaq lar nya laf. Tawrma tiqjeq maqghae arlawq, ngar teugar arcuiv yurdav naeq nya arlawq maqngae nar. Guiqlanq huiqma de arlawq, aryuif arlawq, ขอบคุณมากเลยนะครับที่เขียนขึ้นมาให้ arlawq, guiqlanq huiqma. Nawr maqbof naeq lawnmr-a ngar khawf maqgaq lar nya arlawq, nyiq deuq arlawq, ngar maqnarhaq mirnae lawr, gaq lar jeq mir-a laer taef-aer taef noeq noeq dzawr nya arlawq, nyiq deuq arlawq. Tawrma ngar tersar arcuiv yurdav de arlawq. ทดสอบ ทดสอบ โอเค arcuiv yurdav siq. Lawr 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 arlawq, ok arlawq, teunar narghaq jeq nya arlawq. ขอบคุณมากเลยนะครับ guiqlanq huiqma de arlawq. Ok, teunar narghaq jeq nga arlawq. Aqjeq mirnae aer nga nar teugar bae arlawq, teugar nar ngaq-euq com teugar nar teugar keuvni nar ghaq jeq nga laer mawrlar mir-a arlawq. Ok, aqjox nga laer tiqpov par bof naeqlaf siq de arlawq, yif-eu de arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Ok, aqdui ha yawqghaq navluf cawq baw mirnae arlawq, cawq ya cawq taf mirnae aqdui ha cawq garkawv-anr tafler-awr nae aqjox-aer yasharnoeq la laer haw if ma arlawq. Ok laer jav jeq arlawq, geuf nya dzeur nga jeq arlawq, guiqlanq huiqma de. ขอบคุณนะครับ arlawq, guiqlanq huiqma. Nar maeqhu paw geudzaq ma arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-eu gar mr taf-eu arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-eu gar mr taf-eu arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq aernar, ghawqmya pov yawqhar yawqha khawf maqhageuf cu nya arlawq, nyiq deuq lawr, ngar sheuqghae-eu tsawrhaq teunav-aer arlawq maqpyeuf mawf nya arlawq, ngaq-euq nuikhanr, ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq nuima nae aernar lawr arlawq. Aerkhawf aqdui ha yawqha-euq nuikhanr maqngeur arlawq, yawqha-euq nuima maqngeur. Aerkhawf Miqyaer dawqkawq nae dawqpae taq-awr nae ya hageuf-a arlawq, nyiq deuq lawr, sheuqghae tsawrhaq aqjeq mirnae maqgeuf mawf nga aernar, aqjeq khawf maeqhu paw arlawq, aqjeq khawf aqcawq maeqter yantanqpuq, aqjeq khawf aqcawq maeqter yasharnoeq arlawq, aqjeq khawf aqcawq maeqter arlawq, ya, aqjeq paq nga, yadeuv pir, maeqter yadeuv if-a arlawq. Nar teumirnae ghawqmya pov sheuqjeq paw nae haw nae noeqkeuv nar, ghaqdoer doer nae arlawq, ghaq maqdeuv mawf nya arlawq, maqnar mawf nya maeqhu lawr arlawq, aqcawq bae tir maqnar mawf nya arlawq, yawshar shar laer jawr mawf mir-a lawq. Aqdui ha yawqghaq navluf aqsur ghaq khawf sheuqghae-eu tsawrhaq, maqpyeuf mawf-eu tsawrhaq khawf jawr paq arlawq. Aerkhawf aqdir aer ma aer le nar, arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq yapyeuf mae arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf Miqyaer baenaeq laf-euq mae, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufni arlawq. Aerkhawf aqdui ha aqjox-aer yasheuqghae la laer khoernar, aqdui ha arlawr lawr-aer yadzaw lanq jeq pyeuf mae arlawq. Aer teumirnae maeqhu paw guiqcaf ma arlawq. Nawr lawrnae, arlawq, nawr, iqbax sarpaeq ma, nawr lawrnaeq-eu jeq arlawq, lawrduq-anr yurlef ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq khoertav iqbax tiqjeq nav taqluf gar noeqdov lar nar, lawrduq dawqpae lar-awr, lawrduq dawq, lawrduq dawqpae, lawrduq dawqpae lawr-eu jeq yurtaq yaf-awr ghof-ir-awq. Aqyuif aqnyir-anr tsaqle dzoerler-eu nar, ghoflar-awr lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq. Arlawq, Maqtaeq sanqbof deuvma 5 deuvyaq 23 nae 24 lafkhoer jawr-awr yawleur aer khoernar, Miqyaer-euq maeqshi maqlawr maqsaer-euq minav arlawq, iqbax taq-euq luf-eu jeq-anr bae noeqdov lar nar, arlawq, aqyawf ha naeq-aer, khoerghaq naeq-aer iqbax sarpaeq ir-awr, arlawq, nar arsaq meuq-anr saqmeuq-anr nae hawr-eu lawrlar saerlar laer aer geuf-a. Arlawq, nar teumirnae aqdui ha nymrcif-euq garkawv tafler-awr nae cawqcawq taf-eu garkawv pyeuf mae. Arlawq, ngar tiqdawq yadzaw geuf taq-iq, arlawq, tsawrhaq ngaeq-aer myaq naeq-aer, arlawq, tsawrhaq ngaeq-aer myaq ghawqmya ghaq naeq-aer ngaeq mrcaw, ghawqmya ghaq naeq-aer ngaeq-aer cawqcawq nar, ghawqmya ghaq naeq-aer gar mr taf nar, ciqtanq ciqtuv lar jeq yantanq puq mae laer lawr. Tsawrhaq naeq mr mir-a lawr, tsawrhaq naeq mr nar, ghawqmya ghaq, arlawq, nuinoeq khawf maqdur, ghovshaw jeq khawf maqdur, daefle-eu huiqlar-euq, arlawq, jawrduq jawryar khawf maqdur, arlawq. Nar teumirnae ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq khoer jav mae laer aer mae, arlawq. Nar teu aqdui ha ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq jav ngae khoer ya ghof ir-awr nae, arlawq, iqbax ya sarpaeq mae laer maeqnaeq laf-euq, arlawq, Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae, arlawq. Ok, maeqhu paw ircaf ma. Tiq lafkhoer, arlawq, yawdeuv 34 lafkhoer tiq lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, zanrsanrkhof hawr-eu cawqcawq-eu, arlawq, zanrsanrkhof nar mr paq-ir-eu jeq maqmr maqgeuf nya-eu jeq pyeuf mae lawr. Cawqcawq-eu jeq nar, aqdui ha nuima keuv lafkhoer cawqcawq ir-eu, cawqcawq ir-eu, cawba ir-eu, arlawq, nuima keuv lafkhoer dawq ngaeqcawq-eu, arlawq, yawbya yawlawq-aer, arlawq, mr taf-eu yawbya yawlawq-aer, dawq ngaeqcawq ir-eu, arlawq, dawq ngaeqcawq ir-eu, arlawq, teu hmq, arlawq, cawqcawq taf-eu. Aqjox-aer taq nga aernar, Kalizaq, arlawq, yawqzanr yawq-anr aqjeq maqdur ler-eu la laer aernar, Kalizaq zanrsanrkhof janr gar dawqpae taq-eu maqngeur-eu, cawqcawq gar dawqpae taq-eu mae, arlawq. Aqda Kalizaq teu zanrsanrkhof kharjav-eu lof-aer mrcaw-eu nav maqtser, cawqcawq taf-eu teu hmq aqyaer huiqdzaeq-a laer teugar lafkhoer bae mawrlar-euq tiqjeq pyeuf mae, arlawq. Nar aqdui ha ngar nar cawqcawq taf nya-eu tsawrhaq nar teu nar maqmawr lar nya, arlawq, ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aer ma, arlawq, teu nar nar maqmawr lar nya. Aerkhawf ngaq bae mawrlar-awr nae, arlawq, nymr ngaeqluf ngae noeqdov lar-eu tiq ghaq lawr nar, saqlor arje, arlawq, aqyawf-euq aqbar mawrlar nya, arlawq. Aqyawf aqmyan aqgar ir khawf, aqjeq aqcawq nae mr ir lawr khawf, khaeq-awr khav-awr nae khavghaq maqngeur. Aerkhawf cawqcawq taf-awr nae mr laer, cawqcawq taf, cawqcawq nya-awr nae mr laer aqyawf tov-aer aer gar ghawqmya pov yagaq mae-a, arlawq, nyi deuq, arlawq. Nar, ngar Kalizaq pyeuflar-awr nae, Kalizaq-euq ghanrcae, arlawq, Kalizaq nae-aer, Kalizaq-euq tsawrhaq nae cawqcawq taf-aer khoer, arlawq, teu nar nar-aer, arlawq, maqmawr lar nya siq, arlawq, ngaq-euq gharduq aer ma, arlawq, tsawrhaq cawqcawq taf nya-awr nae yawdaer cawqghoer nya-eu tsawrhaq, tiqkawv laer cawqguv nya tsawrhaq, ngaq-euq gharduq-aq maqmawr nya siq, arlawq. Ngaq-euq gharduq maqmawr nya aer khoernar, jawrlawr jawrlawr tsawrhaq deuq lawr, dawqpae jawr tsawrhaq deuq aer ma, Miqyaer gar mr zaq deuq, arlawq, Kalizaq laer kurtaq-euq ghanrcae jawr-eu tsawrhaq deuq aer ma. Teu nar nar maqmawr lar nya, arlawq, ngaq-eu yawqha yawqha sharnoeq ngae aer ma lawr, yawqha yawqha sharnoeq ngae-aq, saqlor-eu aqbar, arlawq, jeqhu mawrlar nya. Nar teumirnae aqdui ha cawqcawq taf-eu aer khoer, arlawq, khav khav-eu ghaq maqngeur, biguv ir maqngeur. Aerkhawf nuima keuv, arlawq, cawqcawq ghoer nyani khoer hmq aqyaer huiq nya laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae, arlawq, nyi deuq. Ok, nar maeqhu paw guicaf lawr nar, arlawq, Laftav paw Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu hawr-eu gardzer paw tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq gar dawqpae taq-eu mae arlawq. Aqdui-aq Kalizaq teu zanrsanrkhof kharjav-eu lof-aer tiq nyiq smr tsawr-eu ceuq kharngeur-eu jeq kharjav-euq lof-aer khoer hmq taef-aer bimr caw laer maqngeur arlawq. Nyiq deuq arlawq, khoer hmq aqyaer huiq mae. Aerkhawf khoer aqyaer maqhuiq maqnga de arlawq, aqyaer huiq mae. Aerkhawf khoernav maqtser aqyaer huiq jeq khoernar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nar gardzer paw aer khoernar, tsawrhaqzaq arlawq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu teugar bae aqyaer taqhuiq taq nga arlawq. Nar maeqhu paw guicav ma arlawq. Aqcawq Sanqpaq Yeqsur-anr huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq aqjeq la laer narhaq gar, Sanqpaq Yeqsur aerkhof naeq-eu, Miqyaer-anr gaq-eu hawr-eu yawqha-euq dawqpae dzawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu heu mae laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr lawr-eu saer-eu jaceuq-awr uqduq tanq-eu guiqlanq shar bif-awr damq, Miqyaer-euq gar mr-eu heudeuq dzanr-eu laer aer ngae, maqdzanr-euq minav-aer tiqghaq nav-anr maqtsaq maqcoer-eu jeq jav nar, lavtsaq ir-awr nae taef-aer mrlar-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae Kalizaq-euq gharduq-aq, Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr cawqghoer-eu ghaq zanrsanrkhof navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Teugar aqsur aqdui ha gui-euq gar noeqtaq nya law nar, mawrlar-eu tiqjeq khoernar, aqdui ha zanrdawq khofdawq jav-eu teu, zanrdawq khofdawq Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq khoernar, aqdui ha yawmuiq-aer khawf nar, yawqha dawqpae dzawr tsawrhaq gaq, cawqcawq taf-eu aqbar mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nar teumirnae ngar cawqcawq taf-eu khoer dawrcoeni aernar, cawqcawq taf-eu khoer-aq maqnya nya arlawq. Ngaq bae nar, aqcawq bae nuima taq-euq khoernar, ngaeq-aer saqlar nya arlawq. Ngaeq-aer bi lavnar ngae ngaeq-aer saqlar nya. Aerkhawf aqnyir dawq ngaq lof-aer bi ghae-eu laer aer maqngeur arlawq. Aerkhawf aerdov khoernar, ngaq lof-aer ghae-eu teu, ghaeluf-eu teu maqmuiq nga laer aergeuf jeq pyeuf arlawq. Yawqhar yawqha ngaeqdov, yawqhar yawqha-euq daefzir ngaeqdov khoernar awqjeq nya arlawq. Mawrlar-euq aqbar tiqpav pyeuf mirnae, nar Miqyaer aqdui ha-anr bae baenaeq laf ngae, cawq bi cawq taf-eu laer baenaeq laf arlawq. Tiqghaq taef dzawr-eu maqmuiq nga laer hawmawr-euq baqda mirnae, teumirnae cawqcawq taf-eu aer khoer aqyaer huiq-eu tiqjeq pyeuf nga laer mawrlar-euq mae arlawq. Nar yawduq baw mae arlawq. Aqcawq nae cawqcawq taf ngae, nuima narlar-eu jeq jav mae. Hawqzar saq ghae jeq khawf jav mae. Nuima cawv jeq khawf jav mae. Tov hmq yawduq baw-eu yatanqpuq-eu tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf aqdui ha tanqpuq ngae, aqjox-aer dzanr nae khoer hmq-anr bae arlawq, ghaqler nya nga, arsaq saqmuiq nya nga, sawq nya nga laer aqdui ha yadzawgeuf-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. Khar oekeuv dzeur yawqha navluf bae arlawq, tiq tiq laer khawf toeq laf nga nar, Miqyaer bosav de laer khawf bof laf nga arlawq. Miqyaer ghaq bif luf laer khawf bifnaeq laf nga. Guiqlanq huiqma arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bof navni laf nya mae de arlawq. Nyir deuq, aqdui ha arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw jeq jav ma arlawq. Nar aqyuif nyir deuq arlawq, teugar lafkhoer bae tiqjeq parmawr lar-eu khoernar, zanrsanrkhof kharjav-eu lof-aer arlawq, teugar tiqdawq teugar teumae dawq boftaq arlawq. Miqyaer lawrsaer-eu jaceuq-awr uqduq tanq-eu guiqlanq shar-eu bif-eu damq-eu arlawq, lawqmor lawr guiqlanq shar jaceuq-eu bif-eu damq-eu lawqmor teu mr minav arlawq. Aqdui ha iqbax taq-eu, iqbax taq-euq tsawrhaq bae noeqmawr lar nar, aqyawf nae arsaq saqmuiq ir, aqyawf nae jacawq ir laer aer-eu khoer arlawq. Ngaq gharduq tsawrhaq tiq ghaq bae iqbax ya taq lar nya taq dzeur-eu nar, iqbax pyaeq-eu khoer hmq yawshaq nya arlawq. Ngaq gharduq aer ma nar, iqbax pyaeq-eu teu yawshaq mirnae, yawqhar yawqha aqgeujeq yamr lawr khawf yawdoer shaq nya arlawq. Nar, saqlo ngaq bae dzeur deuq ardeuv tiqdeuv bifnaeq laf khawf arlawq. Aerkhawf ngar maqnoeq taq nya. Aqjox jirdzaq dovlar nga aernar, aqcawq-euq yawlaeq-anr bae khanqdzeur nya-eu tsawrhaq khoernar, guiqlanq tiqjeq pyeuf-a laer lawr. Aqcawq iqbax bae khanqdzeur nya-eu hawdzeur nya-eu tsawrhaq teu nar guiqlanq tiqjeq pyeuf-a laer tov jirdzaq mae mae arlawq. Aerkhawf ngar ngaer nya arlawq. Nar teumirnae aqdui ha ngaq lof-aer ghae luf nar aer ma lawr, nyir deuq lawr, ngaq lof-aer ghae-eu tsawrhaq dzawr lawr nar aer ma, iqbax yawdoer pyaeq shaq-eu arlawq. Tiqpov tov ler nar, yawdoer shaq nya arlawq. Khoer hmq nae dovlar paq-ir arlawq, dovlar nyani gharduq aer ma yawdoer shaq nya nar, khoernav maqsher parkhav nar lawr, ngaq nae pyeuf jeq nar aer ma lawr. Khoernav maqsher parkhav nar, ngaq-euq lavnar lar nar, ngar khawf lavnar khof mawf nya arlawq. Ngaq-anr bae tiqmyav lavnar lar nar-eu ngar aqyawf nae lavnar-eu navmaqtser arlawq, tsermyav laf laer Tov laer arlawq lavnar khof mawf nya arlawq. Tov laer ghae ngaq-eu teu nar ngaq-euq jawr paq nga ngaq nae pyeuflaf-eu jeq aer ma nar, nymr khawf arlawq maq lavsav jir nya siq arlawq. Teu yawqha-euq ghaq baq-eu jeq arlawq, aerdov lef ma lawr, aqdui ha yawqha navluf bae lawr. Yawqha ghaq baq-eu jeq teu jeqhu ya hageuf coer-a de arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha ghaq baq-eu jeq teu maq hageuf coer nar, aqdui ha lavpar-eu laer aer-eu khoer arlawq yawshaq aqjeq mirnae nga aernar, yawqha maq hageuf taq-eu beu arlawq, ngar maqngeur ngar maqngeur laer taef deuq laer mirnae ngar toer ma pyeuf laer taef aer mirnae, aqdui ha par-eu aer khoer shaqdzaeq-a. Nar teumirnae yawqha-euq ghaq baq-eu jeq khoer hmq jeqhu ya hageuf nya mae arlawq. Nar dzeurlaf ngae nar aqjeq mirnae tov ghae nga aernar, aqdui ha ya nar yagaq haw-eu maqsiq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqcawq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nar toer maeq mae lawr arlawq. Muiq naeqlaf nar khawf muiq khof ma, doer naeqlaf nar khawf doer khof-ir laer lawr, toer maeq naeqlaf-eu jeq toer yagaq haw-eu maqsiq arlawq. Nar teu hmq teu hmq teu Kalizaq maqpyeuf lar minav-aer ngaq-euq nuima lafkhoer bae sardawv taqnya arlawq. Teu hmq lawr ngaq bae muiq naeqlaf nar khawf ngar muiq khof ma. Aerkhawf ngaq doer naeqlaf nar khawf khoernav maqtser doer khof-ir laer lawr. Teu hmq ngaq nuima lafkhoer bae khoerngae baqnae sardawv taq-euq tiq hmq pyeuf-a arlawq. Nar teu hmq nar maqtsaq arlawq, teu hmq maqmuiq jeq-a de arlawq. Teu hmq nar yawlaeq Miqyaer aqdui ha-anr bae toer maeq maeq taq Miqyaer aer-eu khoer arlawq, aqdui ha-anr bae yawdoer janr khof naeqlaf, janr naeqlaf gar yawmuiq jeq par janr khof naeq laer aer siq arlawq. Aqdui ha-anr bae tiqpaw arlawq taev lar nar khawf tiqpaw par ciqpyawr naeq laer aer-a arlawq. Khoer-aq aqgeujeq aer geuf nga aernar, aqyawf ha-anr bae arlawq iqbax pyaeq-awr nae yawlawq yawmuiq jeq par janr khof naeq laer lawr. Maqngeur nar khawf Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq laer dur taef nga arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyawf ha maqmuiq laf nar khawf maqmuiq khof arlawq, yawmuiq laf nar khawf yawmuiq naeq arlawq. Toer laer ghae tsawrhaq-anr bae arlawq, muiq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr bae taef-aer muiq-ir nar, aqjeq gardanr coeq laer Jarlif lafkhoer khawf par aertaq siq arlawq, yawf ngaef mae laer lawr. Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq lawrcif deuq khawf toer mrluf mae laer aertaq jeq khof ya. Nar teumirnae aqdui ha yamr jeq khoer arlawq maqawv nya. Aerkhawf dzanr ma arlawq, Miqyaer aqdui ha cawba nae bi ghaqler-awr nae bi dzanr nya mae laer arlawq, nyir deuq. Nar aqdui ha arlawq aryamq arlawq aqjeq jav nga siq arlawq, maeqhu paw arjeq ircaf ma. Aqnyir deuq aqdui ha cawq ya cawq taf-eu teu yawduq mawf mae arlawq, Kalizaq laer arlawq, Kalizaq maqngeur lawr khawf tsawrhaq tiq ghaq-iq tiq ghaq taef-aer maqdzawr mawf-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq tiq ghaq taef-aer maqdzawr mawf-a. Aqsurghaq narhaq-ir khawf yawqha taef dzawr mawf nya laer aer tsawrhaq-anr bae narhaq-ir lawr khawf, marmar dir aqyawf lafkhoer tiq ghaq taef dzawr mawf mir-a laf laer narhaq lawr nar, aqyawf maqdzawr mawf-a. Aqjeq mirnae tiq ghaq taef dzawr mawf nga aernar, aqyawf lar ghawqmya pov cawq maqcawq nya mirnae, tiq ghaq taef dzawr khoer-aq shaw jeq mir-a, muiq jeq mir-a, awq jeq mir-a laer noeq-eu baqda mirnae khawf keuv-a. Nar yawduq baw-iq tiq ghaq-iq yawqha taef-aer maqdzawr mawf-a, tiq ghaq taef-aer maqdaef mawf-a laer jan ma. Miqyaer teulof-aer khawf maqbae naeqlaf-euq mirnae lawr, Miqyaer-aq bae-eu ardanq bae ngae nae-aq cawq bi cawq-eu laer bae mirnae. Teumirnae aqdui ha yawduq baw ni cawq ya cawq-awr cawq ya baw mae arlawq. Khoermirnae aqdui ha cawq cawq-eu teu lavlaeq ngae aqjox ya cawq lar kharngeur jeq lawr, aqdui ha siqnya paq-ir ghae teu siqnya taq nar khawf par muiq jeq nga lawr arlawq. Ircaf ma. Nyiq kawv tiqkawv khoernar, nawr aqcawq naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq nya luf ma laf arlawq. Teu aqdui ha-euq narhaq-eu dawq teugar lafkhoer bae 10 kawv jav. Aqdui ha yawqhar yawqha kawv haw de arlawq. Nawr ngar teugar 10 kawv-eu lafkhoer gar nae, nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer bae armyav kawv anrluf nga. Nawr ngar teulof-aer ghaeluf-eu khoer armyav khawf nya arlawq. Yawqhar yawqha tiqpov noeq haw de arlawq. Ngar khawf ngeur mir-a laer nar tif laer gui de arlawq. Yawqhar yawqha nuima lawr. Kharnawv teugar tiqjeq paq jav arlawq. Teumirnae yawqhar yawqha 10 mr haw de, ngar 10 jeq teugar gui ngae tiqjawr, ngar anrluf mir-a laf, ngar anrluf ma laf laer yawqhar yawqha tiqpov arlawq cawtser haw. Tif nar aqgeujeq nga aernar, aqcawq tiqjeq paq ngaeqcawq mawf nya laer aerngae, nawr guv mir-a laf, nawr ngar guv mir-a laf, guv nar khawf guv nya laer aer nya mae de arlawq, nyir deuq arlawq. Nyiq, nawr tiqjeq paq baqdanae ghaq, nawr tiqjeq paq baqdanae nuighaq baq-ir-awr dzawrluf-eu ma laq arlawq. Nawr tiqghaq paq baqdanae nuighaq baq-ir-awr nae dzawrluf-eu jeq pyeuf ma laq arlawq. Yawqhar yawqha ngeur mir-a, ngar nymr dzawrluf-eu teu tiqghaq paq baqda mirnae, tiqghaq paq nuima lar nar-eu mirnae, tiqghaq paq-anr bae khawtov-eu mirnae, tiqghaq paq-anr bae ghovshaw-eu mirnae, ghaq baq-awr nae dzawrluf ma laer ngeur nar khawf nyiq laer gui-awq-a arlawq. Nar smr, nawr nawq-euq garkawv dawqtawvluf janaeq nya-eu cawq smr ghaq-euq tsawrmyanr yawkawr-aer aerdov yawshaq mir-a laq? Nawr yawqha yawqha, nawr ngar aqcawq narhaq lar ngae, nawr ghoer-eu cawq, nawq-euq ghoer-eu cawq smr ghaq, nawr tsawrmyanr aerdov nar aqsur ghaq la laer narhaq lar nar, nawr ngaeqdov yawshaq mir-a laq? Yawshaq nar khawf yawqha yawqha par gui-awq-a smr arlawq. Nar oeq nar, nawr tiqgar paw ir ngae, khoerghaq heughaq mawrle gar guv mir-a laq? Arlawq, aqda tiqgar paw ir ngae, khoerghaq heughaq, arlawq, heughaq bae nuima nar mirnae, heughaq bae, khoerghaq ngaq bae yaeqbawq-aer lar mirnae, khoerghaq baqda mirnae khoer ngeur jeq, arlawq, khoerghaq bae noeqmawr ngae, maqngeur nar khawf tiqgar paw ir ngae khoerghaq bae maqmawr mawf nya, arlawq, maqngeur nar khawf khoerghaq paw tiqgar paw ir ngae khoerghaq bae mawrlar gar guv nya laer noeq nar khawf yawqha yawqha gui-awq-a, arlawq, oe laer lawr. Nar ngaq nar, nawq-anr biflaf-euq myav-eu maqtser, nawr yabif-eu deuq myaqdzaeq mae laq? Arlawq, aqdui ha bif-eu myaq le laq? Maqngeur nar khawf yur-eu myaqdzaeq le laq? Arlawq, nar, khof nar khawf nawr cawq yawghoer-anr ghawqmyanrni maqcawq ghoer nya-eu laq? Arlawq, nya laq? Arlawq, aergeuf nar aqdui ha tiqghaq paq naeq-aer cawq ghoer-eu tsawrhaq jawr lawr nar, maqmyanr kaq-anr tiqhaeq garkawv jav-anr nae ghawq ir laf maqngeur nar khawf, cawqcawq ghoer-eu khoer hmq, aqcawq nae cawqcawq ghoer-eu khoer, ghawqmyanrni ghawqmyanrni maqcawq ghoer nya nya laf laer ghae lawr nar khawf, gui-awq-a de, arlawq, yawqha yawqha khof laer lawr. Siq nar, nawq-euq nuinoeq ghawq-eu, nawq-euq nuinoeq ghawq-euq cawq-euq garkawv taef-aer sharnoeq la laq? Arlawq, yawqha nae ghawq dzeur-euq tsawrhaq, yawqha nae dovcaev dzeur-euq tsawrhaq, yawqha nae maqpar cawq ma laer aer-eu tsawrhaq nae sharnoeq jeq-eu yawmyaq nya laq? Arlawq, cawq aer khoer, ghawqmya jirdzaq-eu cawq, arlawq. Yaef, nawr aqcawq-euq maeqshi jawr ngae, yawqhar yawqha hawdoer ma laq? Arlawq, aqcawq nae cawqcawq ngae or laer, ngar-aq yawdoer mirnae, ngar-aq maqmuiq mirnae, khoerghaq nae cawqcawq-eu maqmuiq nya, khoerghaq nae maqcawq mawfnya, khoerghaq-anr bae maqlav nar mawfnya, ngaq-euq yawlaeq teu jav, ngaq-euq maqmuiq teujeq jav, ngaq-euq maqmuiq-eu saevdzeuf teu hmq jav, ngaq-euq maqmuiq-eu nirsaq teu hmq jav, arlawq, kharngeur-eu jeq noeqdoer noeqdoer-aer yawqhar yawqha bae noeqdoer-eu nuinoeq jav ma laq? Arlawq, aqcawq ngae yawcawq taf ir ngae, cawq yawshuif maqaer, maqngeur nar khawf cawq yawoer maqaer, yamawr dzoer ir-awr nae yatanqpuq ngae, dawq ya ngaeqcawq ngae, yawqhar yawqha hawdoer-eu yawmyaq nya laq? Arlawq, ngar khoerghaq lof maqnya mirnae, khoerghaq nae cawqcawq maqgeur nya, kharngeur-eu jeq aer ma, hawdoer-eu khoer yawmyaq le laq? Yawmyaq nar khawf yawqhar yawqha gui-awq-a, arlawq, yaef kawv tiqkawv bya dzeur mae, arlawq. Nymr pov ghoeq, ghoeq nar, nawr aqcawq naeq-aer garkawv javluf-eu mirnae, nuima maqsar-eu laq? Nuima maqsar laq? Nawr nymr, aqcawq naeq-aer garkawv tiqghaq paq javluf mirnae nuima maqsar jawrluf le laq? Ngeur nar khawf ghoe laer gui-awq-a, arlawq. Tser, nawr aqcawq naeq-aer maqdzoer ler nya panq laer noeqguv mir-a laq? Tser, arsaq saq kawv, nawr aqcawq naeq-aer cawq ngae maqdzoer nya nga, arsaq maqsaq muiq nya nga, cawv-aer jeq nga, maqngeur nar khawf, kharngeur jeq aer ma sharnoeq luf nar, tser laer gui-awq-a de, arlawq. Tser laer gui-awq-a, arlawq. Nymr pov, ngaq nae gui-euq 10 kawv teu, aqsur-aq, armyav khawf, armyav kawv, arlawq, jawrluf nya, arlawq, armyav kawv nawq nuima lafkhoer bae javluf nya, arlawq, ngaq nae, arlawq, ngaq nae yawqhar yawqha cawtser haw nae nymr, arlawq, dawrcoeni ya aer nar aer ma, arlawq, nymr ghaeluf-eu, arlawq, nuima lafkhoer saflar lafkhoer aer ma lawr, nymr jeuqmyawf myawf ni aernar khawf, dawrcoeni aernar khawf 10 kawv luf, arlawq, ngaq lafkhoer anrluf gardov mir-a, arlawq, 10 kawv luf aer ma, arlawq, tiqkawv-iq mawf gardov ni, arlawq, lafkhoer paw anrluf gardov nya, arlawq. Aerkhawf, teunav nav-aer maqanr ni pyeuf ir-euq garkawv jav, arlawq, nyiq dawq teunav nav-aer maqpar anr-eu, arlawq, yawjeq majeq yaef, arlawq, yaef kawv tiqkawv hawr-eu 10 kawv tiqkawv teu nar ngaq-euq gharduq, arlawq, ngaq lafkhoer nar teunav nav-aer maqpar anr nya, arlawq. Aerkhawf, tiqpov aqnav cawq yawshuif naeq-aer cawq-aer ngae tiqjawr tiqpov aqnav noeq lar. Aerkhawf, teu hmq lawnmr-aq ngar tiqtiv ghaq le dzeur ma, arlawq. Aqjox aertaq nga aernar yaef nar, nawr aqcawq-euq maeqshi jawr ngae, yawqhar yawqha hawdoer ma laf, arlawq. Ngar, arlawq, khoerngae ba, Yaerbof dzaw nar baebae ngae aqcawq nae maqcawq taf nya mir-a lawr. Aqcawq nae yawcawq taf nar khawf yawqha-euq yawdoer taef-aer hawmawr nya arlawq. Aqsur ngaq nae aer-euq khoer nar yawqha yawqha haw-euq hawkhaeq khoer aerdov jeq pyeuf ma lawr. Ngar khoerjeq maqnya, khoerjeq maqnya, khoerjeq maqmeuq khoer-aq, maqpyawq yawcar ngaq, maqpyawq maqcar khoer-aq, uqduq jawrkhanr yaw, or yawcar, saevdzeuf yawmuiq kharngeur jeq ma. Nar aqcawq nae yawcawq taf ngae maqcawq nya arlawq. Yawqha yawqha hawdoer mae lawr. Nar tser nar, nawr aqcawq naeq-aer maqdzoer ler nya paq laer noeqguv mir-a laf arlawq. Tmr khawf ngeur mir-a arlawq. Ngar aqcawq nae yawcawq taf ngae ngaq-euq nuima-anr bae maqkhmq nyani, nuima paer-awr nae, yaeqbawq-aer zanr naeq maqsiq maqngeur nar khawf, nuima paer-eu baqda mirnae, nuima paer-eu yawkhawr mirnae, cawqcawq taf-aer khoer mqpar bi cawv-ir dzaeq-ir maqsiq laer arlawq. Tmr yawkhav-aer guv tiqghaq pyeuf ma arlawq. Aerkhawf teu nyiq jeq lo nar, nymr nar ngaq-euq gharduq nar, yawkhav-aer awvle nya arlawq, yawkhav-aer awvle nya arlawq. Tser-awr nae sharnoeq nar yawqha yawqha nar teu nyiq kawv nar, armyav keuv jawrluf nga-aer nar, smr hawr oeq arlawq, smr hawr oeq teu khaq bae jawrluf nya arlawq. Tser-awr nae de arlawq, smr hawr oeq bae jawrluf nya arlawq. Yawqha yawqha cawtser haw nar ghawqmyani arlawq, ghaqler dzeur mya arlawq. Aerkhawf teu tser jeq, aqsur ngaq nae geu tser jeq khoer nar ngaq lafkhoer-aq anrluf, nymr anrluf jeq pyeuf mae de arlawq. Nar aqjeq mirnae yawqha yawqha bi tser mr haw nga-aer nar teugar aertaq-euq khoer nar, nawr narhaq-eu dawq tser dawq-eu nae arlawq, nawr narhaq-eu dawq tser dawq-anr nae siqdawq ngeur mae laer aerkhof-eu nar arlawq, aqcawq naeq-aer cawqcawq-eu garkawv yawkhav-aer yaelaejae ngaq siq arlawq. Nawr hawr ngar siqkawv keuvni javluf nar arlawq, aqsur ni guilef-euq tser jeq de, aqdui ha cawqcawq taf-eu khoer hmq yawkhav-aer yaelaejae ngaq siq laer aernaeq laf-euq jeq pyeuf nga. Nar mawrlar tiqjeq khoernar, aqdui ha nawr lawnmr-aq, cawqcawq taf-eu teu nar maqnya nga siq de laer aernaeq mawf mya arlawq. Ngaq lof-aer ghaeluf-eu arlawq, ngaq lof-aer tserkawv luf javluf nar aer ma lawr. Aqdui ha cawqcawq taf-eu khoer maqnya nga siq de laer aernaeq mawf mya arlawq, dawrcoeni lawr. Ok arlawq, nyir deuq nymrcif nar teugar nae arsaq saq ma arlawq. Nyir deuq arlawq, yaeflaf bi lar keuvlar nga nar, tiqpeu nar yaeflaf nga nae khawr nawr nyir saqlaq ma aqdui oe-a arlawq. Aqyawf oe gar aqyawf nae-aer cawqcawq taf lawr de arlawq. Nyir deuq arlawq, aqyawf nae dawq ngaeqcawq nae dawqcawq puq ma jawrgir nya laer khawf aqyawf nae dawq ngaeqcawq naeq lawr de arlawq. Nymrcif lafkhoer nar teugar nae arsaq saq ma arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofdav naeqlaf-euq tsawrhaq maqjawr nga. Aerkhawf nymrcif aqdui ha tiqkawv laer guiqlanq sharcaw ma. Yawqhar yawqha-euq daefzir arlawq, cawq maqcawq nya-eu tsawrhaq pyeuf law nar khawf Miqyaer-or laer ngar cawqcawq nyani cawba naeqlaf laer tiqkawv lof-aer tanqsar ma arlawq. Nymr ngar khawf tanqsar ma hae lawq, tiqpov taef-aer arlawq, tiqkawv lof-aer mrcaw ma hae. Ngar khawf anr mirnae lawr, tiqpov taef-aer arlawq, tiqkawv lof-aer ปฏิบัติ laer kur nga nae taq baw nar, ทฤษฎีปฏิบัติ arlawq, dzawr nae tiqpov taef mr ma arlawq. Nyir deuq arlawq, nymrcif lafkhoer nar hae, tawmae tiqkawv lof-aer guiqlanq sar ma hae. Ghawqshaq ghaenya-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or hae, ngaq ha-euq nuima lafkhoer-aq Miqyaer-or yawdoer-aer maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq anrnya. Miqyaer-or teumirnae ngaq ha-euq lafkhoer bae cawqcawq taf-eu aer khoer Miqyaer-or, yawshaq-eu ghawqmya jeq anr mir-a. Yawshaq mir-a Miqyaer-or, yawqhar yawqha ghaq ghoe nar cawq maqcawq-aer nya. Nawr maqcawba law nar Miqyaer-or hae, maqpar baeqler mir-a, maqpar cawq nya mir-a. Caevbyov paq-aer ghae nya Miqyaer-or, nawr maqcawba nar. Teumirnae Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawr. Ngaq ha cawqcawq taf nyani, ngaq ha iqbax taqlof-eu tsawrhaq bae iqbax pyaeqnaeq-awr nae, ngaq ha nawq-euq nuikhanr shir-eu lof-aer cawqcawq taf nyani, nawq nae nuima lafkhoer anr-eu jeq khoer hmq ngaq ha mrcaw nyani, Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Nawr ngaq ha-euq iqbax pyaeqnaeq laf. Ngaq ha aqcawq iqbax taq-euq iqbax pyaeqnaeq laf. Ngaq ha aqcawq mrlaeq-eu iqbax khoer nawr pyaeqnaeq laf. Aqyawf ngaq ha bae mrlaeq-euq khoer iqbax khoer khawf nawr pyaeqnaeq-awq. Miqyaer-or, ngaq ha nuima aqyawf ha bae iqbax pyaeq-awr, aqyawf ha khawf ngaq ha-euq iqbax pyaeq nyani, nuima maqsar-eu jeq khoer hmq pyaeq nyani, nawr lavsav nae cawba naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or hae, ngaq ha-euq daefzir khoertav nawr maq lavsav muiq naeqlaf nar, ngaq ha yawqhar yawqha maq lavsav muiq naeq nya. Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Nawq-anr ghoe ma, nawq-anr ghoe ma. Nawr aqyawf ghaq aqyawf, yawqsawr saflar-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf jawr nae, nawr toeqciv-awr nae cawqcawq nyani, cawqcawq ghoer nyani cawba naeqlaf. Dawqtawvluf Miqyaer-or hae, ngaq ha nae kharya tanqshar-eu jeq nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq nyir deuq arlawq, yawqha navluf ardanqbae nae arsaq saq garkawvni tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf arlawq nyir deuq arlawq, aqdui ha ghawqmyanrni cawq yawcawq nya nya arlawq, aqsur ba kharaer lof-aer cawq maqcawq taf nya law nar, aqcawq nae cawqcawq maqnya law nar, ngaq lof-aer ghae law nar, aerma tiqkawv lof-aer laejae dav ma arlawq nyir deuq arlawq, ngar khawf cawqcawq maqnya nya arlawq, dawq ngaeq-awr khawf maqnya nya. Aqma aqda deuq nae yamawr dzoer ngae maqngeur nar khawf, aqcawq lafnyir paw jawr tsawrhaq nae yamawr dzoer ngae, toermawr nae dawq ya ngaeqcawq ngae tiqjawr, lar ngaq khawf ngaq nya ngaq bae lawr nar, aqgeu jeq ngaeq paq maqsiq laer khawf ghae nya. Nar teumirnae maqcawq mawf-eu maqngeur arlawq nyir deuq arlawq, dawq ngaeq-eu khoer hmq nga bae, aqjeq ngaeq-eu maqsiq laer tov-aer ghae lar nya arlawq nyir deuq arlawq, aqjox-aer ngaeq maqsiq laer lawr. Nar teumirnae ghawqmya pov laer laer khawf tov-aer ghae lar nya arlawq nyir deuq arlawq, dirdav ghae mawf maqngeur arlawq, cawqcawq taf maqnya mirnae lawr nar, tmq law nar khawf yapar-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghae law nar lawr, tiqkawv lof-aer par dav khar-eu arlawq nyir deuq arlawq, aqkar nar khof nar teunav maqshir muiq davlar taef-a, yawqha yawqha nymrcif nae ngaeq-euq khoer hmq tiqpov par hawkhof lar ngae arlawq, parlar-eu jeq yamawr taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae nymrcif lafkhoer-aq, teugar nae arsaq saq ma de arlawq, ngaq-euq gharduq nar aqnyir deuq arlawq, nymrcif nar teugar nae arsaq saq ma. Aqmeq laer bof laf nga arlawq, mamdawq khawf bof naeqlaf nga lawr. Aerkhawf mamdawq maqsiq nya nya de arlawq, iqbax zurpyaeq ma. Aqkhaq dawq tiqkawv lof-aer bofdav naeqlaf nya lawr nar khawf par muiq jeq nga nae arlawq nyir deuq arlawq, aqmeq laer khawf bof naeqlaf nga de, mamdawq ghawqmyani bof naeqlaf nga. Aerkhawf hawjawr cawv-aer arlawq, ngar maqgui nya mirnae lawr. Aerkhawf tiqjeq maqghae-ar, yawmuiq jeq bof naeqlaf mae laer jan ma arlawq, Miqyaer guiqlanq keuvle luf de arlawq. Tawrma nymrcif lafkhoer-aq teugar nae arsaq saq ma aqnyir deuq arlawq, yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav uqcif yawmuiq de arlawq. Tsawq tersar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar teular-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Tsaqdawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr jeq maqma Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq jeq maqma Yeqsur, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq jeq maqma Yeqsur. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Heu-anr sharnoeq hawr ma. Yawqha navluf naeq-aer yamawr dzoer mirnae laqkhaq caer mya de arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Nymrcif khawfni ardanq bae mir nga arlawq. Ghawqmyanrni ka-ir-euq mya hawjeq, ka-ir-euq lawr, ka-ir-euq. Ghawqmyanrni mya ka-ir-euq arlawq nar yawqha navluf-anr baenae noeqmawr mya de arlawq nar yawqha navluf noeqmawr taef-a laer jan ma arlawq. Yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma de. Aqmeq aqmeq สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ OK, yawqha navluf jawrshar dov taef-a arlawq. Heu ngae heu yamq lafkhoer nar jawrlav jir keuvlar nga lawr. Arlawq nar yaerghanr yamq-anr le keuvlar nya-awr nar, heugar yaerdawq khawf nymr jir-eu uqcif tiq le tsawq nar uqyaer yaer mya. Aerma nar, danrtav khawfni yaer taef-a laer dawrnoeq mya. Awr, jawr yawsaq saq mir khawf maqjawr caeq coer nya. Teumirnae-euq yawqha navluf mawrdo-anr bae ya hawsav nga arlawq nar laer, teu aryamq par-eu laer nar lawr, เปลี่ยนฤดู laer nga lawr. Tov lor ngeur nar, mawrdo lawqmur maqsar maqsar ghae jawrshar maqdov lor lawr lor-aer lawr, yawmyaq nya nar teumirnae, aqdui ha yawqha ya hawsav nga de arlawq. မင်္ဂလာပါ jeq arlawq, မင်္ဂလာပါ. Tiqdawq jav-eu ngaeqcuf jir shaw. OK, nymrcaev-aer ya lafkhoer guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni bofdav laf nya taef-a arlawq nar, khaqnoeq arsaq saq-ir ngae aqmyan myan ngae janrluf-aer guiqlanq shar caw-eu jeq khawf jav taef-a aerma laer aer jawrle. Heugar nymq-mr lawr, teugar ka teu ปิดการแจ้งเตือน mir jeq nga laer lawr nar teumirnae, aerkhawf tiqjeq maqngeur-a. Armyavni jawrluf-aer, armyavni jawrluf lof-aer khoermyavni aerma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer aerma. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq saqtsaf ghae kar-eu arlawq, tiqghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma laer kurcawq ma de arlawq. Nymrcif nar, ngar saqdaq-anr deuvghaq-eu aryamq garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma arlawq. อธิษฐานเผื่อให้หน่อยนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะ Nymq-ar tiq maqgar lar-euq gar dur nga arlawq, pirsav-ir de. OK, maqsiq, ngar nymq hawr lar-anr mirjeq nya yawsaq saq gar dur nya le arlawq. OK, nymrcif aerlof-aer haegar Kalizaq-eu daefzir-anr pardmq hmq-anr tafler-awr nae, aerma, deuvma 22 lafkhoer bae saqdaq-anr deuvghaq-eu aryamq garkawv tafler-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf ma arlawq. Yawmanr nga aerkhawf ni aqgeu deuq-anr bae lekeuv nya nga laer le-awr, khaqnav jawq-anr khawf ni paqya mawrdzoer taef-a arlawq. Nar teumirnae, khoerngae jawq-anr bae nae khawf mawrdzoer-awr nae tawf lar ma. Nymrcif khawf ni aqgeu deuq larkeuv nya nga laer heulof-aer ir tawq ma mar-aer arlawq. OK, guiqlanq bi sharcaw mawf jeq jav nar bofdav laf-awr khar nawr sharcaw ma arlawq. Nymq-mr guiqlanq shar mawf mya te. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma de. Nymrcif aryamq lafkhoer heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer Miqyaer hae Ngaq ha Saqdaq-anr bae deuvghaq-eu aryamq garkawv tafler-awr nae, Miqyaer-or, haeq nymrcif ngaq ha ghaq yurgeuf ma. Nawr ngaq ha-anr gheurcae jawr nae, aqjox ghae-awr nae yadeuv yaf nya nga, aqjox ghae-awr nae ngaq ha yadeuv nga laer nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf. Teumirnae nymrcif ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeufle lawr laer nawq-anr taqshar ma. Aqyuif aqnyir yawqha nav khoertav Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi keuv siq. Yawqha navluf ghovshuif ghovshaw nya-eu yasiq tsawrganr nawr bifnaeq-awr, ngaq ha yawqha navluf ghaq ya yurgeuf-awr nae daefgar zmq nyani nawr jawr nae sheuqnaeq laf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Ok, haeqgar hawlar ma nymrcif Saqdaq-anr bae deuvghaq-eu aryamq, aryamq nar คืออำนาจ la, หน้าที่ la laer teulof-aer garnae aer le nga lawr lawr. Aqter aer ma, Saqdaq-anr bae deuvghaq-eu, aqgeujeq-anr bae deuvghaq-eu laer aqter yasiq nya nga. Aqgeujeq javluf-eu gar, aqgeujeq-euq gardzaq garkawv jav-eu gar deuvghaq-eu laer teu aqter yasiq nya nga lawr. Maqngeur nar, aqgeujeq-anr bae deuvghaq-eu laer maqaer nya nga teu-awr. Teumirnae haeqgar yaerbof heudeuq-anr bae aqter hawmawf mir-a. Yaerbof heudeuq nar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer bae anr nga arlawr. 1 Yorhaq deuvma 4 tiqkawv lof-aer hawmawf mir-a. Teumirnae tiqhaeq de, Yawqnavluf jawrshar dov taef-awr aqyuif nyir deuq-awr, aqgeu deuq aqgeu deuq jawr nae hawluf maqsiq nymr aqkaqzaq jir ni ghawqmya gar, ghawqmya gar jawr taq ir-awr nae aer ma. Maqaer nya nga, jeq mir-aer ภาษาไทย tov pyeuflar la. Maqgeuf nya nga aqyuif nyir deuq-aq. Ok, tiqjeq maqngeur-a, haeqgar tiqpov taef ngar, ngar gui taef-a arlawr. Yaerbof 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer-anr bae nga arlawr. Haeq laer aertaq nga, ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq hawr nae mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq laer ngae, Miqyaer hawr nae Saqdaq-anr bae aerkeuv mawf nga arlawr. Lafkhoer-anr bae aqdui lafkhoer jawr-eu ghaq aernar, Yeqsur Kali-anr bae aermawf nga. Nawr ngar Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu ngeur nar, Yeqsur Kali nawq-anr ngaq-euq lafkhoer jawrluf mae arlawr. Nar hawr nae heu taef ngeur maqngeur-eu mirtsaq khoertav khawf jawrluf-eu ghaq jir jawr nga. Khoer-aq naef Saqdaq pyeuf nga. Teumirnae haeqgar aer nga, ngar gaq-eu aqyuif nyir deuq-or laer, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, nawmaf aqyawfmaf-anr bae ghaqler-eu mae. Nar beu naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae laer mawf geuf nga. Aqyawf-euq garkawv uqdzan-aer lof-aer Saqdaq-anr deuvghaq-eu aryaq laer aer-eu lafkhoer nae, yaerbof heudeuq yawdur ma-aer tsaqler nya arlawr. Saqdaq-anr bae deuvghaq aryaq khoer-aq, Yeqsur Kali aqdui lafkhoer jawrluf-eu ghaq baqda barnae arlawr. Teumirnae aqjeq aqjox nga laer aqter yawhawq-aer nga, aqgeu jeq-anr deuvghaq-eu le laer aqter yasiq nya nga arlawr. Ardanq bae jeq haeq laer aerlar nga, Kalizaq-eu baoq aryaq, Kalizaq-eu baoq aryaq, nymq-mr ya aer keuv ngae, Kalizaq laer aer ngae aqgeu jeq-anr bae noeqdov lar nya. Nar jeq ma jeq Kalizaq laer aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq-anr bae noeqdov ler-eu jeq-aq, yawawq laer ngae, Kalizaq-anr bae teunav nav-aer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq laer ya aer nga-awr, Kalizaq-anr bae teunav maqsiq nya tsawrhaq deuq Kalizaq laer aer ngae aqgeu jeq-anr bae noeqdov ler-eu jeq-aq, tiq, Kalizaq-aq yawmuiq jeq mr-a. Kalizaq-aq aqyawf ha darkawq lafyaq-anr bae uqduq tanq-a. Teu hmq-anr bae noeqdov ler-a laq? Maqngeur nar Kalizaq-aq darkawq lafyaq-anr bae bi tafsaef khoer-aq, Yeqsur ghaq-anr bae uqduq tanq-a laq? Mq nar aqjeq laer noeqdov ler jeq-a laer ya aer nga. Teumirnae-euq nymr sharnoeq haw ngeur nar aqdui Kalizaq-a de, maqngeur nar ngar Kalizaq-ir de laer naeq-aer ngae, aqyawf ha aqjox sharnoeq paq-aer dur-eu jeq laf. Aqyawf ha jan jeq naeq-aer tafler-awr nae mirnae lawr, aqjox ghae-eu la laer sharnoeq tsaf-ir paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq pyeuf, narhaq-eu tiqdawq pyeuf mae laf. Teunar aqdui nuima-anr bae narhaq-eu jeq pyeuf-a de arlawr. Teumirnae Kalizaq-eu baoq aryaq, Kalizaq laer aer-eu teu-aq, nawr Yeqsur Kali-anr jan la, heughaq-anr baenae Yeqsur laer kur ghaq-anr uqduq tanq-a, Gaqperlaqyaq khoer-aq yawqha uqduq tanq-eu jeq pyeuf-a. Tircif nar aqdui Gaqperlaqyaq laer aer-eu, lafyaq-anr bae uqduq tanq-eu maqngeur aqdui-aq. Yeqsur Kali-anr bae uqduq tanq-eu ma. Nar teumirnae, tawvlawr taer tanq-a laq, nar janr nae tawvlawr nar jir-a laq, maqngeur nga. Aqdui baoq aryaq jav nga. Kalizaq teu baoq aryaq jav nga. Haeq-aer hawlar ma geujeq jav nga laer, Kalizaq-eu baoq aryaq arlawr teu aernae, hawhaw ngae tiqjawr, naef sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq guirmaf-eu baoq, jaqmyawf maershuir-anr hawnar-aq, ghaq baqlar nya-eu mae. Aerkhawf, taqngaer de, Miqyaer guirmaf-aq myaq dzaeq-awr ghaqkhav dzaeq-eu mae. Miqyaer-euq guirmaf-aq myaq dzaeq-awr ghaqkhav dzaeq-eu mae. Miqyaer-euq guirmaf khoer-aq, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-eu, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf mae. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr, baoq aryaq arnavni za-euq le laer siqnya nar, nawr guvkhar maqza-aer, nuijeq-anr, nuijan anr-awr nuima khaqduq ni deuvghaq nya-eu yawduq bawq mae. Haeqgar bae tiqdawq anr nga. Naef-eu sanqpaq laer nga lawr, naef sanqpaq. Naef sanqpaq teu-aq, aqyawfmaf guirmaf-eu baoq, jaqmyawf maershuir shuir-eu hawr nae, jaqmyawf maershuir shuir-awr, jaqmyawf maershuir hawnar-aq, naef saqdaq teu-aq, naef saqdaq hawr nae aqyawf armaf-anr bae ma. Jaqmyawf maershuir teu haw ngeur nar de, aqdui nuighaq baq-ir nya nga. Aqdui aqjeq janrnya nga. Nawr ngar Kalizaq ma laer ngeur nar, yawqhar yawqha Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer aqteu yasiq nya nga. Haeq khoerngae aqdui Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav nya-awr nae aer ma, guvkhar maqza ni-euq naef saqdaq-anr bae deuvghaq nya nga. Yawqdzer dzaq-anr navluf, teudawq ya aer nga, yawqdzer dzaq-anr navluf, nawr nymq-mr aqjeq garkawv shaqluf-eu nya. Yawqdzer dzaq-anr navluf aqdui deuvghaq nya mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq taef-a arlawr. Haeq laer irma ardanq bae-eu jeq, Kalizaq-eu baoq teu, baoq aryaq teu aqjox nga laer nar, tiq, baoq aryaq laer aqjeq la? Ter yasiq nya nga-awr, baoq aryaq laer aqjeq la laer lawr. Maqngeur nar, maqghov shaw ngeur nar, aqjox par zmq-ir nya la. Baoq aryaq laer ngae tiqjawr, สิทธิ laer aer nya nga, ภาษาไทย nar, สิทธิ์ มีสิทธิ์ชนะ. Baoq aryaq laer aqjeq la? Ngaq jeq byanni aertaq nga, yawdov dov laer lawr. Tiq, ardanq bae jeq nar, baoq aryaq-aq, nuidur nuilov maqngeur-a. Aqdui anr-eu gar dur nar anr-awr, maqanr-eu gar dur nar maqanr-eu maqngeur-a. Yawjeq majeq aqdui ha mrmyawq tiqjeq jav nar beu, aqdui jav nar jav, maqjav nar maqjav, maqngeur nar awqni nuidur nuilov garkawv tafler nae, ngar baoq aryaq jav mir-a. Aer ngae tiqjawr jav mae. Maqngeur nar maqjav nya laer noeq ngae tiqjawr maqjav. Khoer maqngeur nga, baoq aryaq teu-aq. Khoer maqngeur-a de, aqter ya hawkar nga. Nar hawr nae nyiq jeq tiqjeq-aq, arghaer shaevdzeuf maqngeur-a. Arghaer shaevdzeuf jir maqngeur nga. Shaevdzeuf aqjox ghae-a laer aernya paq-aer jir ghae maqngeur nga. Hawngae anr-eu lof-aer mawrlar-eu lawkhawf anr-eu laer maqaer tsaev nya-a. Aqter guiqguir ya ir nga. Smr, Kalizaq geufmyanr laf-eu mirnae anr-eu khawf maqngeur-a. Teu hmq jir sharnoeq paq dur nga de, baoq aryaq teu Kalizaq geufmyanr laf-awr nae taef-aer anr-eu jir maqngeur nga. Hawr nae oeq jeq tiqjeq nar, baoq aryaq aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae za-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Haeq gar hmq nga. Baoq aryaq taq aqdui Kali lafkhoer jawr-awr, Kali aqdui lafkhoer jawr ngae, haeq khoerngae aqdui baoq aryaq jav-eu arbar tiqjeq pyeuf nga. Yawjeq majeq saqpar teu ghawqmya gar zmq mae arlawr, yawjeq majeq hmq saqpar teu ircuf dawv puf-eu ngeur nar, ircuf saqpar anr-a laf, maqngeur nar saqpar ircuf-anr anr-a laf. Yatsar noeq nga taq arlawq. Saqpar ircuf-anr dawv-anr ghae ngeur nar, ircuf khawf saqpar-anr bae danqler mae-awr. Saqpar khawf ircuf-anr baenae dawvpuf mirnae ircuf lafkhoer jir anr nga. Nar teumirnae teujir tiqbar pyeuf nga arlawq. Yeqsur Kali nawq nga lafkhoer jawr-eu khoer, teumirnae nawr Yeqsur Kali lafkhoer jawr, Yeqsur Kali nawq lafkhoer jawr laer aer teu teubar jir zmq nya nga arlawq, aqjox jawr-a laer lawr. Hawr nae ngaq jeq tiqjeq cawq yurbaw-euq gar dur-eu mae. Heu nar nmr aqduq yawr ni aer nga. Cawq yurbaw-euq gar dur mae. Nawr oe mr bar-awr cawq yurbaw ghaq-euq ma laq laer narhaq gar, mq hawr nae maq laer maqngeur nar-aq, yawduq maqbaw nya laer tiqghaq-iq maqaer khof-ar. Baoq aryaq za-euq heu-aq, oe mr bar-eu lof-aer yawqjeq yawq maqngeur-eu, zanr-anr janrtsaq-eu gar nae ir-eu mae. Baoq aryaq, cawq yurbaw garkawv tafler-awr nae aernaeq laf nga lawr. Heu hmq nar, oe mr bar deuq-anr bae aer nga, oe mr bar jir maqlaq laer narhaq ngae, maq hawr nae mq maqngeur nar maqngaeq nya nga lawr. Yawduq maqbaw nya laer aer-eu tiq ghaq maqjawr nga. Nar teumirnae-euq, teu hmq jir-euq aqjeq nga, zanr bae janrtsaq-eu gar nae ir-eu mae arlawr. Teumirnae baoq aryaq teu jir ni-euq, jav nar jav, maqjav nar maqjav laer teugar nae ir nga arlawr. Baoq aryaq jav-eu laer nga lawr. Nar teumirnae, oe mr bar-eu gar deuq jav nar, bar jir maq hawr nae maqbar siq arlawr. Nar baoq aryaq jav ma laq-aer nar maqjav hawr nae jav gar nae taef ir nga arlawr. Teumirnae nyiq jeq tiqjeq-anr bae yahaw ir nga. Miqyaer nae bif-eu jeq naef saqdaq nae bishuir geuf-eu mae. Miqyaer nae bif-eu jeq naef saqdaq nae bishuir geuf-eu mae. Aqjeq bishuir geuf-eu nga laer ya ir nga te. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-euq nar, baoq aryaq bif-eu mirtsaq tanqkhawr-anr bi uvlanr-euq mae. Khof, teumirnae iqnan keuvni aqdui tsawrhaq-anr bae hawngae, tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr taq tiqnan saer tiqnan, tiqnan saer tiqnan, tiqnan saer tiqnan, myaqlar myaqlar myaqlar-awr nar, jeqzaq lawr. Teumirnae aerkhawf, iqnymr tsawrhaq teu tsawrhaqzaq jeqzaq laer daeq ja nya nga. Nar, yawqzanr yawf nae paraer-eu ngeur nar, aqdui tsawrhaq jir ni-euq jeqzaq laer sawr nga yawqha. Aerkhawf ni, jeqzaq gar nae-euq beugar-eu laer paraer nga nar, beugar-eu yawduima-aer ganr-eu jeqzaq laer lawr. Nuidur nuilov nuikhanr nuitsaev nuinoeq nuisawr jav-eu jeqzaq laer lawr. Teujeq-anr baenae aermawf-eu, nawr ngaq-anr baenae jeqzaq laer sawr nga. Nar tiqjeq paraer ngeur nar, armyuf-anr nae, armyuf-anr nae laer วิวัฒนาการ laer kur nga, kaqpaw jawr ngae lawr siq. Aerma armyuf-anr nae laer, yasiq tsawrganr anr-aer myaqmyaq-aer laer lawr laer beugar lar-euq laer tov lof-aer nga. Aqjox aqjox ghae paq maqsiq nga lawr, nymq jawr armyuf lof deuq tsawrhaqzaq pyeuflar nya lawr maqsiq-awr lawr tov lof nar-aer ma. Teumirnae-euq aqnymr mirtsaq aqdui aqjeq-anr baenae toeqmaeq naeqlaf nga lawr. Mirtsaqzaq teu aerma Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae bae ngae baoq aryaq bifnaeq taq nga, mirtsaq-anr bae bi uvlanr-eu laer. Teumirnae iqnan keuvni tsawrhaqzaq uvlanr luf nga laer siqlar nga lawr lawr. Yawqjeq dzaq-anr navluf jeqzaq arnavni huiq-awq ngir khoer-aq, tsawrhaq nae yasiq tsawrganr yuf-anr nae nyaef shaw ngeur nar, jir shaw. Teumirnae mirtsaq-eu siq-anr bae uvlanr luf nga lawr. Nar teu Miqyaer nae bifnaeq-eu nga. Aerkhawf laer tiqdawq-anr nga gar. Aerkhawf naef Sanqpaq Miqyaer-anr nuima paer-awr yawdoer jeq janrkhof mawf-eu uqtaf, aqda hawr-eu erbav nae za-euq baoq aryaq za mawf-eu mirnae shuirgeuf lar-euq mae. Aqdui noeqtaq nya taef-awr, aqda-anr nae erbav-anr bae maershuir shuirgeuf lanr nga baoq aryaq khoer, mirtsaq-anr bae bi uvlanr-eu baoq aryaq khoer shuirgeuf lar nga. Paqya ircaf nar, aqdui aqsurghaq-euq dawq narhaq nar, khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu mae. Ngeur mae-awr heudawq nar, tsawrhaqzaq naef Sanqpaq-euq dawq narhaq-awr, naef Sanqpaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-euq mae. Heu nar Lormav sanqbof lafkhoer jir toeqmaeq naeqtaq nga. Iqnan keuvni tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq ni shuirluf-euq mae. Iqnan keuvni aqyawf dawq bi narhaq ni shuir luf-eu mae. Mirtsaq heusiq-anr bae Kalizaq zawr duima-aer myaq nga. Kalizaq yanr laer aer keuvlef nar, Kalizaq teu myaq dzaeq-eu nga laer tov lof-aer tser mr dov laf nga. Aerkhawf ni, haeq laer ya aer nga, aqyawf ha Kalizaq laer kur-eu teu aqdui siqnya luf-eu gmqdawq zaqlanr lor nar, aqjeq nga, uqduq bae boeq mae lor. Islam lor-eu teudeuq aer ma. Maqngeur nar yawqjeq yawqjeq anr-a siq. Seven Day lor laer lawr-eu teudeuq jir ni sawv anr nga yawqha. Nar teumirnae Kalizaq teu-aq myaq dzaeq nga laer tov lof-aer nga lawr. Aerkhawf ni Kalizaq myaq-eu khoer, aqdir aqmar Kalizaq armyavni jawrlawr maqsiq. Nar teumirnae iqnan nawr ngar aqdir aqmar Kalizaq pyeuf-eu ma laq laer ya tser mr nga de arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, arsaq saq-aer ngae nan Miqyaer aer-eu caerkawv caermar yaerma, yaerma jer, yaerma baf-awr nae yadzaeq le-eu, caerkawv deuq-anr baenae yadzaeq le-eu laer tov-aer taq nga. Nar teumirnae-euq iqnan nawr ngar yawqha yawkawr-aer yawkawr ma-aer, aerma, yawduq yalav baw nga. Yawduq yalav baw nga de. Teumirnae haeq gar par hawtsaf lar ma. Tsawrhaqzaq naef saqdaq-eu dawq narhaq-awr, naef sanqpaq-eu zaq pyeuf-ir nya-eu mae laer nae nar, iqnan keuvni tsawrhaqzaq-anr bae myawqtawv shuirtawv luf-eu mae. Arlawr, teumirnae Miqyaer nae bif-euq tsawrhaqzaq-anr bae bif-euq aryaq khoer naef saqdaq nae shuirtawv geuf shawr. Aerkhawf ni arsaq saqlaq ngae Yeqsur Kali yurgeuf lawr hawr khawf ni, Yeqsur Kali yurgeuf jer, Yeqsur Kali yurkhof lawr khawf ni, iqnan keuvni naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr bae maershuir shuirluf-eu mae. Taqngaer de, Yaqkov dzeur-aq, aerkhawf ni naef saqdaq maqnaq ler-aq, aqyawf tiqjawr shuirluf maeq siq. Aqdawq nae iqbax shuirluf-aer, aqyawf aqdui-anr taer shuir-eu maqngeur nga. Yeqsur Kali-anr deuq shuir peuq nga, aqyawf maershuir shuir lawr. Smr jeq tiqjeq, naef sanqpaq muir-eu aryoeq, naef sanqpaq muir-eu aryoeq baenae haw ma de. Haeq laer nga, tsawrhaqzaq naef sanqpaq-eu dawq narhaq-awr iqbax mr-euq nar, Miqyaer naef sanqpaq hawr-eu tsawrhaqzaq-anr yaqkhaer yaq-eu mae. Tsawrhaqzaq naef sanqpaq dawq narhaq nar, Miqyaer teu tsawrhaqzaq hawr nae iqbax, tsawrhaqzaq hawr nae saqdaq-anr bae yaqkhaer yaq nya nga de. Arlawr nar teumirnae haw ma de. Nawr hawr-eu zaqmiq aqbur nawnyaf-euq yawkaq tiqghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Nawq-euq aryoeq hawr-eu zaqmiq aqbur-euq aryoeq yawkaq khawf, tiqghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr, nawr aqyawf-euq aqkuir nuiq kuir nuiq-anr tov taef-a. Aryoeq laer aer-eu heu dawq-aq, yaerbof lafkhoer smr jeq-anr bae aermawf-eu mae. Tiq, zaqyo, tiq, zaq, yawzaq ghaq, yawzaq deuq, hawr nae nyiq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr nae Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Heu nar, naef saqdaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu dawq pyeuf nga lawr. Nawr, zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer ngae tiqjawr aer ma gar bae aertaq-euq lof-aer, zaqdeuq hawr nae Irsaqleqlav tsawrhaq hawr nae Yeqsur Kali-anr bae aermawf geuf nga. Nar teumirnae haeq teudeuq-anr bae aermawf geuf nga. Arbar tiqbar ngaeq mya lawr aqyawf gar bae Miqyaer nae ngaeq-eu, nawq-euq aryoeq laer nga lawr, nawq-euq aryoeq khoer, tsawrhaqzaq aryoeq khoer, nawq-euq dawq-anr bae nawq-awr, nawr khawf aqyawf aqkuir nuiq-anr bae tov taef-a laer ประมาณนั้น. Gar dawqtsuif puirtaq maeq daq-or, aqter ya haw-ir nga. Nyiq, nyiq maqngeur ardawq bae jeq, naef sanqpaq zaqdeuq-anr lavsaef lavcawv-eu laer pyawq-eu. Naef saqdaq zaqdeuq-anr bae lavsaef lavcawv laer pyawq-eu. Ya haw nga jeq jeq laer lavsaef nga laer lawr. Naef oermr maqbar, zaq maqjawr le-eu mirnae, aqyawf nae shuir tawv-euq tsawrhaq-aq, aqyawf-euq aryoeq pyeuflar-euq mae. Or, aqdui yawqha ya tser mr mya ma-iq arlawr. Maqngeur nar yawqha yawqjir-anr bae ya tser mr mya. Naef saqdaq nae bi shuir tawv ghaq laf lawr. Bi shuir tawv ngeur nar, aqyawf aryoeq pyeuf-ir nga de. Aqjeq mirnae nga aernar, naef saqdaq teu oe mr maqbar zaq maqjawr le nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq-anr bae myawftawv nga. Myawftawv-eu khoerdeuq nga aqyawf-euq aryoeq pyeuf-ir-eu. Aryoeq laer aer ngae tiqjawr myaqlar baelar nya nya siq awq lawq. Nar teumirnae, or, dawqlawq dawq dawqtsuif yawduir ma-aer naf nya de. Aryoeq laer aer ngae tiqjawr aqdui aryoeq yurtaq-anr nae parka-aer nar myaqlar, yurtaq-anr parka-aer nar myaqlar laer lar mae lawr lawr. Nar teumirnae, aqyawf nae myawftawv shaw nar aryoeq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq aryoeq myaqlar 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 gar keuvni aqyawf janr nga. Nar teumirnae, iqnan aqyawf jaqmyawf myawfluf aqyawf aryoeq myaqlar ni gharduq myawfluf nga yawf nar, nymr sarkaq yawduir ma-aer myaq aqyawf aryoeq. Aqyawf aryoeq-aer ngae tiqjawr maqmuiq-eu yawqjeq navluf kharjanr-eu jeq aqyawf aryoeq pyeuf nga. Hawtsaf ma, ardanqbae ngae nae saqdaq hawr nae aqyawf-euq baqmaf zaqmiq aqbur-euq aryoeq zaq yawzaq deuq-anr lavsaef lavcawv-eu laer pyawq-eu mae. Gaqirnav nae Aqbeqlav-anr bisaef-awr, zaq lawr-eu uqduq tanq, zaq lawr-eu uqduq tanq-eu zanr bidov lar. Murcoeq aqnmr zaq anqdzaq-eu dzaqnyawq dawryaef-eu jeq, maqmuiq-eu arbar banq-anr joe-eu khof-awr ghawq-eu zaq dzae-eu tsawrhaqzaq naef saqdaq nae kuirnuiv-anr bitov-awr, tsawrhaqzaq de naef saqdaq nae kuirnuiv-anr bitov-awr, narbof soeqba guiqlaf khoerdeuq nga lawr. Iqbax mr-euq mirnae uqduq pyurlar-awr gar-ir, shaqjir juq-ir-awr sov-ir, myavnuiv zanrle, ghaq juqle, nuinoeq maqkawr ni pyeuf-ir-awr, shiryamq saqlar-eu baw-awr yashir-eu mae. Heu-aq, saqdaq-euq aryoeq nae zaqmiq aqbur-euq aryoeq-eu aqkuir kuirnuiv-anr tov-euq aqbar mae. Arlawr nae aqkuir kuirnuiv-anr bae tov-eu aqbar heu nar beu, เกิด แก่ laer nar เจ็บ laer nar ตาย laer aer-eu bae nae aermawf geuf nga lawr. ถ่าย dawq yawluiv luiv laer teudawq aertaq maeq lawr lawr. Nawr nar-awr, daefle-awr, huiqlar-awr, nar-awr, arma mawq-awr, shir-eu yamq javlar nga teu nar, aqyawf aryoeq pyeuf nga de. Nar teumirnae haeq teu arbar nar beu, naef saqdaq nae, naef saqdaq nae myavsiq yawf arlawr nae kuirnuiv-anr bae tov arbar pyeuf mae laer nga. Hawr nae aerkhawf laer tiqdawq ngae taq nga gar, zaqmiq aqbur-euq aryoeq-or, turlar-awr, saqdaq-euq aryoeq-eu uqduq-anr nawq pyaev-awq laer taq nga. Aermawf geuf nar beu aqdui turlar-awq, turlar-awq, zaqmiq aqbur-euq aryoeq-or laer aer ngae tiqjawr, haeqgar baenae awqsoeq smq jeq dzaq-anr baenae jav aer mae lawr. Zaqdeuq laer aermawf geuf nga. Nymq-mr tsawrhaq-anr bae aermawf geuf nga. Nymq-mr tsawrhaq deuq-or, turlar-awq. Taqpar bi tov tov taqpar jawr tur-awr nae aqyawf uqduq-anr bae nawq pyaev-awq laer aermawf geuf nga lawr. Tur-awr nae, naef saqdaq nae biflaf-eu, biflaf-eu aryoeq teudeuq-anr bae nawq pyaev-awq. Nyiq, naef sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavbyov-eu laer laejae-eu. Naef saqdaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavbyov laer laejae-euq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae aqjeq mir lavbyov laer laejae nga nar yawf, Irsaqleqlav tsawrhaq-aq Miqyaer nae tserdov-eu tsawrjeuq pyeuf nga. Heu-aq ngaq-euq tsawrjeuq ma laer tserdov-eu tsawrjeuq pyeuf nga. Teumirnae naef saqdaq teu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae lavbyov laer or jawqluf gar nae-aq, yahaw-aer nga. Saqdaq-aq zaqmiq aqbur-anr nae khardaef le-euq tsawrhaq-anr aqyawf-euq aryoeq bi anr lar-eu laer pyawq-eu mae. Aermawf geuf nar bawq yawf jaqmyawf myawf luf mae aermawf geuf nga lawr. Khoernar aqyawf-euq aryoeq anr-eu deuq-anr ghoe-awr aqyawf-euq aryoeq-anr maqha geuf-eu deuq-anr lavsaef-eu laer laejae-eu mae. Tsawrhaqzaq hawr-eu Irsaqleqlav-euq zirga dzanrga heu baqda guirdeuv deuv-eu garkawv ghawqmyavni jav-eu mae. Yaerbof yawoer yawluiv luiv-aer aernar-aq, tiq, Aqbeqlav bisaef-eu nar-aq, Seqtav-euq lafju Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef leni, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq tserdov-euq mae. Awr nae nyiq nar saqdaq nae saqdaq teu Miqyaer-euq dawq bawqtov siqnya-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq, Irsaqleqlav tsawrjeuq lavsaef byov laer laejae-eu garkawv boftaq-euq mae. Nae saqdaq yawq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae lavsaef byov laer jawqluf, lavsaef byov laer tovluf, armyav pov artser aryar artanr armyaer arlav pov nae aqyawf laejae luf, arjuir pov-awr nae nar teumirnae, aerkhawf maq lavsaef byov nya. Iqnan keuvni daefluf nga aqyawf ha lawr. Aerkhawf ni aqyawf ha nymq-mr keuvni guirbeuv beuvluf-a siq. Miqyaer-eu tsawrjeuq mae. Nar Miqyaer tsawrjeuq-a laer gar nae guirbeuv taer beuv mae laer dawq teu dawq narhaq nga aqyawf ha. Aqjeq mirnae beuvlaf laer lawr. Teumir nga nae saqdaq kawv pyav luf mirnae lawr. Aqyawf ha teu khoer ngaq-eu le, heu ngaq-eu le laer caecae beuv nga arlawr. Teu nar-aq, yaerbof lafkhoer jir boftaq mae laer aertaq nga lawr. Heugar baenae yawluiv luiv laer ya aer ngae aer ma. Hawr nae smr jeq tiqjeq nar naef saqdaq, naef saqdaq, naef sanqpaq arlawr, Yeqsur-anr lavcoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-eu mae. Yeqsur jir Irsaqleqlav tsawrhaq nga arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq haeq gar ya haw nga. Naef saqdaq aqdui-anr taef jaqmyawf myawf maqngeur nga. Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrjeuq khoerdeuq-anr bae taef jaqmyawf myawf maershuir shuir tawv lavsaef naeq-eu maqngeur nga. Yeqsur Kali-anr deuq jaqmyawf myawf ler nga arlawr. Haeq gar haw ngae tiqjawr Yeqsur Kali-anr bae lavcoeq lar lavsaef lar laer laejae-euq gar, 11, 12 jeq byanni keuvni aertaq nga arlawr. Aqlaer aqter ya haw nga. Naef saqdaq zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer aernya-eu zaq yawzaq deuq-anr hawr nae Irsaqleqlav-anr lavcoeq lavsaef-eu laer pyawq-eu khoer-aq, aqdir aernar-aq, marmar ni zaqmiq aqbur-euq aryoeq zaqyo aqli-anr maqghoe ni daefle-euq Yeqsur Kali-anr lavcoeq-eu laer laejae, zaqyo aqli-anr maqghoe ni daefle-euq Yeqsur Kali-anr lavcoeq-eu laer laejae saef-eu mae. Naef sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-eu mae. Tiq, aqjox laejae nga yawq naef saqdaq Yeqsur Kali-anr bae lavcoeq-eu laer. Naef saqdaq ardanq bae jeq Yeqsur Kali-anr lavcoeq-eu, saqdaq Yeqsur maqdaef le minav-aer, Aqbeqlav-anr ardanq bae-awr tsawrhaqzaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmyavni saef-eu mae. Aqbeqlav-anr nae danqbae-awr, arlawr, gar Gaqirnav nae Aqbeqlav-anr bae saef-eu mae lawr. Arlawr nar teumirnae haeq ghoerdeuq-anr nae oeloeq nga. Haeq teu aqgeu jeq gharduq janr nga nar, aryoeq ngaqbi byaqlar-eu laer janr-eu geuf nga. Aqyawf ardanq bae ngae nan nae aer ma. Hawr nae nyiq jeq jeq nar, teunav ni lavcoeq-eu khawf Miqyaer-euq nuinoeq byanlarni aryamq tsaq ngae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Teunav ni lavcoeq lavcoeq-eu sharnoeq-awq sher. Ardanq bae-eu tsawrhaq, aqda-awr nae irbaq aqyawf nae shuirtawv shaw-eu ngeur nar, aqyawf nae yajanr-eu ngeur nar, zaq daefle ngae nae Yeqsur Kali khoer maqbi daefle laer ardanq bae-eu ghaq-anr nae lavsaef shawq yawq. Nar aerkhawf, armyav khof dzeur-ir nae nga, par par khof nae dzeur-ir nae, Yeqsur Kali aqyawf aryamq tsaqlar ngae Yeqsur Kali daefle shawq yadaef le nya. Arlawr, hawr nae smr jeq tiqjeq nar, Yeqsur daefle ngae sanqpaq Heqlor khaer-eu mirnae, zaqnanq arkhof nyiq khof-eu lafov paw deuq bisaef-eu mae. Or, Yeqsur Kali daefle nga de laer paraer ngae tiqjawr jir-euq, sanqpaq Heqlor ngae yaq-anr baenae aqyawf dzoeqdzaq mrluf nga. Nar, teugar baenae sanqpaq Heqlor beu aqyawf aryoeq laer nya nga lawr lawr, aqyawf dawq narhaq-eu mirnae laer maqmuiq jeq mr mirnae, teumirnae-euq saef nga nyiq khof-anr nae daf-eu paw deuq zaq dawqtawvluf saef jir nga mirkhanq yawkhanq jawr deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr baenae-awr, nar teumirnae haeq heujir nae saqdaq lavtsoeq nga. Nar, tiqjeq tiqjeq Yeqsur huiqlar luf ngae ghawqmya jeq daq-eu mae. Aqda, aqyawf khawf aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-eu mae. Aerkhawf aqyawf iqbax maqmr khawf-a. Or, zanqler paq-aer, iqnan aqdui-anr bae murjur jurlar-eu armyav jeq jav maqsiq. Nar, tiq hmq-aq nar hawdzeur nya-eu laer ngae khawf saq gar nae-aq awr, yawqjeq navluf aqdui geufmawf-eu jeq, yawqjeq navluf aqdui javmawf-eu jeq, teujir yawqnan navluf maerjuir juirluf laer-aq, arlawr. Hawr nae nargawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae khawf jawrluf, jajeq siq, dzaqdawr garkawv ur jav geuf nya-awr nar teu Yeqsur Kali jir-euq teudeuq-anr yadaq laf mae. Aqyawf jir tsawrhaqzaq pyeuf-awr nae daefle-euq mirnae, Yeqsur Kali huiqlar luf ngae khawf ghawqmyani ghawqmya jeq-anr bae yadaq nga. Aerkhawf ni aqyawf iqbax maqmr-aq jeq lawr, Yeqsur Kali iqbax maqmr-aq. Tsawrhaqzaq coq-ir-euq nar, sarjax dzaqtaq-euq Yeqsur bartirsaq hageuf ngae nan, zaqmiq aqbur-euq aryoeq byacaevni Aqda Miqyaer bisiq bigaq-euq mae. Haer teu hmq nga. Yeqsur Kali daefle-eu taf nar aqyawf Miqyaer, aqyawf hawsav Miqyaer, aqyawf cawba, aqyawf jir Miqyaer pyeuf nga. Nar aerkhawf ni, heu-aq, zaqmiq aqbur aryoeq mae de laer bisiq bigaq-euq nar, Yeqsur Kali ircuf shawr ngae nan, heu-aq, zaqmiq aqbur-euq aryoeq khoer mae de laer aernaeq-euq arnan pyeuf nga. Aqyawf ircuf shawr ngae nan aermawf geuf nar beu, heu-aq ngaq-euq zaqyo ma, heu-aq Meqsirya mae, heu-aq kakhof-eu ghaq mae laer aermawf-eu geuf nga lawr. Dawq tiqdawq ngaeqlov lef mae laer aertaq mae lawr. Yaerbof lafkhoer bae, heu-aq ngar zawr duimaf-aer nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqyo ma laer aer lef mae lawr lawr. Khoernar bisiq bigaq-eu arnan pyeuf nga. Yeqsur Kali mae de laer lawr. Oeka janr mae de laer aer-eu arnan pyeuf nga. Bisiq bigaq-eu le. Hawr nae khof Yeqsur bartirsaq hageuf ghaq nar, dzardzaq 40 nan shof-awr nae, naef sanqpaq murjur jur-eu garkhawf yadaq-euq mae. Or, dzardzaq 40 nan sheuq dzer, ngar myaqdzaeq dzae-eu tiqnan sheuq nya taef-a. Tiqnan sheuq nya-euq khoernar beu, yaerdawq khawqnymr nar dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu tiqkhof, tiqkhof-anr baenae tiqnan, tiqnan, tiqnan lawr, tiqkhof-anr tiqnan hawqdzanq-anr nae guiqlanq shar-aer dawqtawvluf, heugar jawrzaq dawqtawvluf lawr. Aerkhawf ni tiqdaq navmaqdzaq nya yaq yawtir khawf jawr mir-aer, kartov mr bifnaeq ma arlawr laer, yawqbyawr yawqnan yawqlof-aq hawqbyawr maqjav. Aerkhawf ni kartov mr lawr, kartov mr jir teunav nav laer maqdawq-awr nae, tiqjeq maqdawr nae nae kartov mr plav plav-eu tov bidzaq ma. Heunar yawqha jir bi janr jawr paq-aer nar gardanr yawduirma-aer coeq nya. Iqnan keuvlar ngae aer ma nar, nymq mr keuvni yaerdawq khawqnymr bae tiqkhof lafkhoer tiqpov aqjox-aer khawf khawqdzaq-anr nae guiqlanq shar ma. Nawr jir janr haw-awq lawr, arlawr nawq-euq Kalizaq armur-anr jir janrluf paq le. Nar teumirnae-euq janr hawsher nar bofdov-awr nae aer ma. Aqgeu jeq gharduq guiqlanq shar caw paq nga laer lawr, khawqdzaq-anr nae guiqlanq shar ngae nan bofdov-awr maqngeur nar nawr sanqbof maqbof nya nya lof-aer nar noeqtaq-awr ngar heumya nan khawqdzaq-anr guiqlanq shar le. Taeqhmq baenae aer nga. Nar Yeqsur Kali aqyawf ircuf shawr ghaq sawq nar 40 nan khawqdzaq nae guiqlanq shar jeq-awr. Nar tiqgar tae nuir taq-awr nae yawf guiqlanq shar maqnga de. Boftsanq bawrdanr bae ir-awr nae khawqdzaq-anr nae guiqlanq shar nga. Nar janqkeuv laf ngae tiqjawr ur ngae yaq lafkhoer-aq naef saqdaq yawf bae murjur jur nga. Taq-aer, 40 nan taq-aer, ngar tiqnan heu Yeqsur Kali mir-a yawf janrnya nga lawq arlawr. Ngar Yeqsur Kali maqngeur mir-aer, Miqyaer guiqlanq ya jaceuq nga arlawr. Ngar ardeuv pyeuf-eu mirnae, jeq mirnae nar tiqnan taef-aer ya jan lawr hawr khawfni, or, ngar tiq ghaq dzaq gar laqkhaq caer mya de arlawr. Nar teumirnae or yamawr-eu nar, nymq-mr yamawr-eu ngeur nar de, arlawr gar-anr ngae arcuiv yawtiv gar dur nga siq nar, yamawr ngeur nar, or puideuq nawr arcuiv baqba dui lar ngaq-iq mawrdo arcuiv dui dui lar, tiqjeq maqngeur arlawr paqma dir dui mae. Teumirnae dzaq gar nar nuikhanr jav mya nga jir ni. Aerkhawf Yeqsur Kali 40 nan khawqdzaq-a aqyuif aqnyir deuq. Nar khoerngae yamq lafkhoer-awq aqyawf jir-euq murjur jur-eu gar yadaq nga, lawqhaw jeq-anr bae yadaq nga. Ok. Naeq gar irkeuv mae. Khawqdzaq nae guiqlanq shar gar tae ngaeq jawr mir mae teu. Yeqsur 40 nan teugeuf siq de nga terpov-a de. Yeqsur ghawqmya jeq daq khawf, maqngeur-a siq, maqir keuv-a siq de. Shiq ir keuv nga. Yeqsur 3 khof dzaeqni Miqyaer-euq gar mrmr-aer canluf ngae, yashir paq-aer ghawqmya pov keuvle-euq mae. Or, teu hmq bae aerkeuv nar laqlaq laer ya aerkeuv nar beu, haer hmq bae noeqkeuv lar mya lawr. Yaerbof lafkhoer-aq yawdov dov laer tiqcanr bae aertaq mae lawr. Aqyawf uqduq tanqnymr bae ghawqler ngae, guiqlanq dawqmaeq jawr ngae aqyawf bi taedov mae lawr. Nar, kuqka kaqma-anr bae bidaeq ka saef-eu laer ghae-eu laer aer mae lawr. Nar, haeqgar ngar, ngar nmr maqya mawrler ya, gar saqlaq lor, aqma, aqda saqlaq lor, saqlaq ma butir, nar, nuideuq laer lawr, aqma nae tsir jir ngeur nga. Aqyawf ha Irsaqlaeq-eu bae le nga. Nar, khoer hmq bae nae hawmawr ler-eu jeq, aqma nar, ngaq-anr bae nae nar saqlaq ma butir janaeq laf. Nar, or, jeq zanqler paq-aer ghae nga jeq heugar kaq-eu nae, gaqkaq lawnmr-aq mqpar daef-ir gha laer mae. Nar teumirnae khoer hmq bae hawmawr ler nga aqyawf ha nar. Or, teu hmq nar yawdov dov laer mawrlar nga. Aerkhawf teu taef maqngeur-eu ghawqmyani jav nga. 3 khof yawkaq lafkhoer yawq vir nar tirluf, yawq nar tirluf, yawq tsawrmawr laf, yawq nan navluf lavtsoeq-eu nga nae saqdaq lavsaef-eu laer. Maqdaef le minav nae lavsaef-eu laer laejae-eu daefle-awr nae jawr khawf lavsaef laer laejae lar nae saqdaq teu-awr. Teu-aq, nawq-anr ngaq-anr jir heulof dzawqluf mae. Yasiq nya nga. Yawjawr navluf lavsaef laer dzawq nga. Hawr nae yaef, Yeqsur ghawqmya jeq yadaq-awr, darkawq lafyaq-awr khoertav bitaf saef-euq mae. Naef ghaqler-euq gar dur mae. Yeqsur Kali yawdaef daef ngae khoernav hani yadaq-awr, aqyawf-euq daefzir arsaq saq-awr 3 khof byanni aqyawf mr keuvlaf ngae, lafyaq-anr bae bitaf saef mae. Nar khoerngae yaq-anr bae naef saqdaq ghaqler-euq gar dur nga. Heu nar aqyawf ความภูมิใจ tiqjeq jav nga lawr, ghaqler ma-aer laer lawr. Lafkhawf taev taev laqkhaq caer-eu. Aerkhawf ni, ghoe, Yeqsur jan-awr shir-euq deuq-euq saflar naqduq-anr ir-awr naef, barsar pyeuf ma ngar, sanqbof gui jeq ghae nya-awr, sanqbof gui taer maqngeur maeqlar jir dawq ter ter nya, armyav keuv byan-ar ngaq nga maqlar. Tiqhaeq byan-ar taef nya lawr, hawmya maqtser ka-aer nmr ngar jeq maqpar geuf nya-eu jeq mya. Tiqpov gui par ma ghoe, Yeqsur jan-awr shir-euq deuq-euq saflar naqduq-anr ir-awr naef, naef jeq, saflar naqduq-anr ir-awr nae sheuqdov laqir-eu mae. Yaerbof lafkhoer bae taq, aqyawf shir ngae, saflar naqduq-anr ir-awr guiqlanq dawqmaeq ir-eu mae laer khoer dzerdzaq-anr baenae aertaq maeq lawr arlawr. Khoer hmq baenae aermawf geuf nga. Aerkhawf naef saqdaq nar เข้าใจผิด aqyawf nar ghaqler ma laer noeq nga teu ngae yaq-anr bae, or, aqyawf jir saflar naqduq ir shawr maeqhaeq laer lawr. Aerkhawf maqngeur nga. Yeqsur Kali guiqlanq dawqmaeq ir nga. Khoerngae yaq-anr bae aer ma. Smq nan smq mir byanni aqyawf maeq ir maeq lawr ngeur mae-aq. Tser, Yeqsur shir-euq khoer aer ma, Yeqsur shir-euq khawfni shir-eu jeq hawr nae naef saqdaq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf naef saqdaq-anr taef ghaqler-eu maqlof, shir-eu jeq-anr khawfni ghaqler nga. Shir-eu jeq-anr ghaqler-eu laer ngar tiqjawr aqyawf ghofdaef lar nga lawr. Heu arbar tiq hmq nar, aqdui aqyawf-anr bae jan ngae, aqyawf-anr hageuf ngae, aqdui shirtaq-euq saflar khoer hmq aqdui jir daeflar nya nga. Yeqsur Kali-anr ghoe nae maqghoe nar maqdaef lar nya nga nae. Aqjeq mirnae nga aernar, shir-eu jeq-aq shiq yadov nga. Iqbax-aq shiq yadov-a laer tov-aer taq nga. Tiqjeq maeqshi paw jir boftaq lawr mae. Iqbax-aq shiq yadov nga. Shiq yadov nga laer aer hmq-aq yashir-eu gar aermawf geuf nga. Iqbax-euq arpoeq-aq yashir nga. Yawqjeq-awq, ur, yawmuiq ghawqmyani aqcawq-anr bae pyur ghawqmya bafnaeq ir maqngeur nar yawmuiq jeq mr, myavnuiv tiqsiq kanqdov aqcawq bifnaeq laf tiq hmq bifnaeq-awq. Teu hmq bae aermawf-eu geuf maqngeur nga. Maqngeur de, maqngeur. Yeqsur Kali-anr bae jan gar aermawf-a. Teu hmq nae, teu hmq baqdanae aqdui shir-eu gar nae ghofdaef lar-eu laer teu hmq baenae aermawf geuf nga arlawr. Nawr aqlaf tiqkanq deuv caev-ar cawq-anr maqya bafnaeq-ar, nawr jan nar Yeqsur Kali-eu baqdanae yadaef yaghof daeflar taef-a. 11, Yeqsur jan-eu tsawrhaq baoq aryaq zakhof ni naef saqdaq-eu gar lavcawv-euq mae. Lawr, tiqjeq yaerbof yawqhmq-anr nav toeqmaeq taq maeq de lawr, ngar maqgui ni ir. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 8 khawf-anr, Lurkaf sanqbof deuvma 4 deuvyaq 18-anr nae 19-anr khawf-anr, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvyaq 38-anr khawfni anr-a. Yeqsur jan-eu tsawrhaq baoq aryaq zakhofni naef saqdaq-anr lavcawv-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq aryaq zakhofni, aryaq laer aer-eu khoer Miqyaer-euq zaq laer pyeuf-eu aryaq, สิทธิ์ในการเป็นลูก laer ya aer nga. ได้คืนเนาะ เราจะได้คืนเมื่อเราเชื่อนะคะ Arnae 12 arsaq saq-euq nar, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq tsawrhaq nae saqdaq-anr bif-euq khoer yakhof-awr, jan-eu deuq-anr bikhof naeq-euq mae. Ardanqbae ngae, Miqyaer nae aqdaq-anr nae oerghaq bif aryaq nar, mirtsaq-anr bae uvlanr-awq de. Haeq de, nawq-anr aryaq bif maq de laer aertaq khoer, naef saqdaq nae jaqmyawf myawf-awr yurgeuf shawr. Aerkhawf, Yeqsur Kali shir nae ghofdaef lar ngae nan, aqyawf khoer yurkhof-a. Naef saqdaq-anr nae shir-eu jeq-anr nae daeflar-eu khoer yurkhof nga. Nar teumirnae, tsawrhaqzaq teu baoq aryaq khoer zakhof ni gharduq aqyawf yurkhof naeq-eu nga. Nar yawf ngaef-aer bifkhof naeq nga. Yawf ngaef-aer bifkhof naeq-eu laer nga. Aqdui jan nar ghaq, jan khoer arpoeq yabif-a lor. Maqya bif gar-awr tiqbaf jir maqya bif-a. Nar teumirnae heu, nawr jan nar ghaq, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer ma. Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq ma. Iqnan nawr ngar yawduq maqbaw ngeur nar, yawduq ya lavbaw-a. Ngaq tser, nawr mirtsaq heusiq-anr bae maqpar jawr ngae, aqgar bae jawrle, Yeqsur Kali naeq-aer jawrler maqlaq laer nar ngae. Ngaq tser, ngaq tser, ngaq tser, jawrler maqsiq, maqjawrler maqsiq lar, 90% laer nar khawf maqgeuf nya nga. Awqsoeq aer-eu lof-aer oermr bardzaq-eu geu-anr baenae ghofler ma. Oermr bardzaq dzeur-eu maqlaq laer narhaq ngae, maq hawr nae mq laer teu teu aer-eu, yawduq maqbaw nya nga laer maqjav beu-awr. Nar teumirnae, khoerbar dovlar nga heujeq, nawr yawduq baw dzeur maqlaq? Maq, nawr yawduq baw dzeur maqlaq? Mq laer heu nymq jav taef nga. Nar teumirnae, bawlar-awq, yawduq bawlar-awq laer taq nga nar, Kalizaq Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq zakhof-eu mae. Kalizaq-aq, Kalizaq de. Ngar Yeqsur Kali-anr baenae, maqcae, ngar iqnan nae taf nar uqduq tanqnymr lar ma de. Kalizaq geuflar ma de. Ngar khoertav maqjir nga de. Nawr Kalizaq pyeuf-eu ya pyeuflar nga de. Ngar Kalizaq geufluf-eu 10 khof dzaeq-ir ma laer khawf, yawjeq gardanr tsoeq nmr. Yawjeq majeq nawr, mrmyawq yawduir ma-aer poeq-eu tiq hmq jav le laer khawf, aqdir aqma-aer maqtser haw ngeur nar, poeq maqpoeq-eu, nawq nae taer noeq noeq-aer jawr-eu taef-aer geufnya mae laq? Maqgeuf nya dur. Nar teumirnae, Yeqsur nae mrleu jir-euq gar jan nar, naef sanqpaq-anr ghaqler nya-eu mae. Yeqsur nae mrleu jir-euq gar jan nar, lafyaq-anr bae kamq shir-euq gar jan ngeur nar, nawr aryaq khoer yakhof-eu mae. Ngar aryaq khoer yakhof-eu ma. Aqmeq. Nar teumirnae-euq aqdui yawduq maqbaw ngeur nar, yawduq yawkawr ma lavbaw. Yeqsur Kali-anr bae hageuf ma laer nawq-eu khaqmae nae ngaeqdov dzeur-euq ngeur nar, nawr khaqmae nae ngaeqdov-awr nuima nae jan dzeur-euq ngeur nar, nawr ghawqmya pov hageuf laer maqya ghae-a. Aerkhawf yawduq maqbaw nya siq to laer ngeur nar, yawduq ma-aer yawkhav khav guiqlanq sar. Arlawr, nar, aqdui hageuf nya taef-a. Saqlaq lor nae bi hageuf laer maqghae-a. Arlawr, nawr yawqha jan ma laer nae jan hageuf ngae tiqjawr, nawr jir Yeqsur Kali nawq naeq-aer jawr taef-a. Arlawr, nymrcif nar heugar nar jir nya-eu jir ler nga. Arlawr, aryamq lawr. Nar teumirnae tir maqjir-a siq, naeqtaf jav siq de. Arlawr, naef sanqpaq saqdaq-anr bae, naef sanqpaq saqdaq-anr ghaqler-euq garkawv deuq. Naef sanqpaq saqdaq-anr ghaqler-eu garkawv deuq. Naef sanqpaq hawr nae saqdaq deuq-anr bae ghaqler-eu garkawv deuq nar, kharnar jawr-anr bae ghoflar ma. Arlawr, nar teumirnae nymrcif nar heugar nar ghaq ma de arlawr. Daejeq jav nga, อยู่ประจวบ or. Aqsurghaq gar jawr nae hawluf-eu laer narhaq gar nga lawr. อยู่ประจวบครับ รับชมอยู่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Aqnyir ngaeq gar narhaq-awr ghaq za mya de guiqlanq huiqma de. Hae tiqgar maqkeuv mirnae, tiqjeq maqjanr mirnae, navmaer tsoeqlar sawq mya lawr mirnae, yawkhav khav-aer ya hawsav nya de. Lawr saqlaqma-awr yawmuiq-eu de guiqlanq huiqma de. Ok, mar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bof laf-eu tiq ghaq jav taef nga. Nymrcif guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu tiq ghaq nav jawr maqsiq lor, nymq-mr tiqhaeq dawqma ngar bisiq bigaq luf-eu aryamq lafkhoer baenae aer ma. Nymq-mr iqdan iqnan hawr danqbae taef siq laqkhaq caer nya jeq nuikhof yaerbof jawrya 18 ghaq. Yawmyaq de 18 ghaq nar, aqmyanmyan ngae teumyan myan maqbyan ler-a. Ngamaf-euq dur nar, ngamaf-euq shae laer nga lawr 12 ghaq yole. Nar yaef ghaq jawrjir, tsaqtsaq ni jawrjir laer aernya mae ngamaf lun. Nar maqngeur nar ghoeq ghaq lor, ngaq ghaq lor, mirnae khof-anr jav mya ghaq nga, kof ghaq maqsiq shiq ghaq maqsiq oe taef ja. Nar nymq-mr ngaq ghaq maqsiq oe ghaq maqsiq jawr lar. Nar teumirnae jeq nuikhof 18 ghaq oe-aq nar noeqtmq nya. Jeq nuikhof deuq nar yawqha, or, geuf nya paq-aer dur-eu tsawrhaq nga lawr. Nar teumirnae-eu aqduimaf jir guiqlanq sharcaw naeqlaf nar, aer ma, yawnae dzawle mawf-eu deuq nar khawfni aer ma, yawkawr kawr ma-aer mqpar danq jeq nga, mqpar danq jeq nga, khaqnav khawf bae yadawq nga. Maqngeur nar khawfni bala tiqsiq tiqpov, heusiq bala heusiq arsaq saq-ir ngae nan jav mae. Nar teumirnae haeq heudeuq-aq bala tiqsiq tiqpov oe deuq nar-aq aqyar ghaq-anr nae oe laf. Nar teumirnae, nawr oe mawf nar jir ni oe-awq. Tiqkawv lof-aer dzawle-awq. Ngar aqkaq sanqbof maqgui nya nya, maqbof nya nya, maqdzaw nya nya, taqkhanq lanr arlawq nawr teugar baenae haw navmaqtser-aq, nawq-euq saflar hawsav ni, nawq-euq mawrdo aer ma, nawq-euq ghaq, nawq-euq nuinoeq, nawq-euq nuijan lanqlar gar noeqtmq mya. Nar teumirnae, ngar naeq nya gar dzeurlaf khawf-anr bae 70, aqpiq tiq ghaq 70 khof dzaeq-ir-eu jawrjir-a de. Nar teumirnae, or, khof lar nya le, sanqbof bof nya nya, taqnoeq oe-awq. Nar teumirnae-euq kurcawq ma, bala tiqsiq tiqpov-anr khawfni jawrle nya taef-a de. Arlawq tiqjawr-iq yaerbof maqbof haw, tiqjawr-iq maqgui nya haw khawfni oe nya taef-a. Nar teumirnae, arlawq lof-aer dzaw nya taef-a de. Oe-awr nae tiqkawv lof-aer yaerbof dzawle-awq laer kurcawq mawf mya. Aryamq teumyan myan maqjav khawfni, aer ma, arsaq saq-ir-eu bala tiqsiq lafkhoer arsaq saq-ir jawr-anr bae วันอังคารถึงวันพฤหัส jawr khoer aer ma, วันอังคาร ngae nan nar 10 laf-anr nae danq bae-awr nae dzaw nga. Aerkhawf nymq nar teudeuq gharduq aqkaq sanqbof jir maeq ma. Nar teumirnae jawrle-awq. Aqkaq sanqbof maqgui nya nya laer maqguv ni lawr, maeq ma de. Nar teumirnae, teunar maqya khanqlanr-ar nar, yawqgar yawqjawr jir-euq jawr nar jir ni, haeq gar bae เปรียบเทียบ le nya taef-a. Nar ABS 6, ABS 6 laer kur nga. Aerma ABS 3 jawr jir-awr nae ABS 6 laer jawr tawf lar deuq jir jawr nga. Nar teumirnae yawqgar yawq yaerbof jawr haw le aernar haeq gar yurlaf-awr nae เปรียบเทียบ hawlar-awr, ABS 6 jir jav nar hawr nae ABS B jir jav laf. Heunar gordzaeq dzaeq-eu tiv mae, ABS B aer ma. Yawqha ระดับปริญญา laer kur nga, ปริญญา laer lawr. Yawqmeuq yawq-anr jawr-eu saqlaq lor deuq lar lar-aer guiqlanq dawq, guiqlanq dawq laer paer mya, guiqlanq dawq maqngeur-eu sanqbof maeqnaeq lar la, yaerbof maeqnaeq lar. Nar teumirnae, yawqgar yawqjawr jir ngeur nar, เปรียบเทียบ hawle nya taef-a. Tov lof-aer maqma-iq, aerkhawf heugar tiqbyan byanni jawr nae jawrle-euq tiqnui khof nar 18 ghaq byan nga lawr. Tiqnui iqnan aqkaq sanqbof danqbae-awr nae jawr mae yawqha. Aqyawf ha gharduq khawfni guiqlanq sharcaw ma arlawr nymrcif hawr nae gar arsaq saq-ir-eu bala heusiq-anr bae arsaq saq-ir-eu bala tiqsiq tiqpov oe-eu deuq-anr khawfni guiqlanq sharcaw ma. Ok, maqjav nga ma-iq, maqjav nga. Laqkhaq caer mya de jeq lawr. Ok, marguiqlanq shar ma ma haeqgar pirsar gharduq tiq ghaq jav nga. Aqyawf aernya-eu nishawq jir ni โรงพยาบาล nae aqyir aqsiq dzer, aqyawf maqmyanr kaq-anr โรงพยาบาล bae canluf laf arlawq mawrdo ghawqmya jeq, ghawqmya dzerdzaq-anr nae arma lavsav luf nga aqyawf lawr. Teumirnae Miqyaer laf lafkhoer arnae kar-eu arlawq sheuq aqduimaf ghaq yurgeuf lof-aer Miqyaer tsawrmyanr ghoe-awr nae aqdui ghaqler nya ma. Nymr aqyawf maqgar lar-euq nga hawr ngae taef-aer tsaev nar aer ma. Ngar maqdzaw, ngar maqdzaw haw-aq de, jawrle nya mae de arlawr, maqdzaw haw khawf jawrle nya mae de. Hageuf ma. Ok, marnymr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawr, pirsar gharduq khawf muiq-ar. Nar nae awqshoe nga nae aer-eu lof-aer yaerbof jawryaq haeqgar 18 ghaq jawrle-aq. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae, teu 18 ghaq luf bi dzaw jir mawf mir-a. Teu dzaw jir nyani nuima aer ma, nuinanq nuiyu mawrdo maqaer, ngaeqjeq ngaeqkawv, dzaqjeq dzaqkawv, daefjeq daefkawv ghawqmya jeq yapar nar nymq mr zaq teu aer ma, nymq zaqguq myaqmyaq nya aer ma, arkhof myaq dzaeqdzaeq nar 46 tiq ghaq anr jeq nga. Nar teumirnae daefjeq daefkawv teu lawr, yawduir ma-aer yaqlavpar jeq jav. Nar teumirnae aqyawf ha haeq teudeuq-anr nae aer ma laer nyaefpar naeqlaf-euq gar aer ma, nuima nanqyuni taqnya. Aqyawf ha nuijan tiqbyan tiqlof-anr Miqyaer nae kur-eu tersar-anr bae yawduq bawni, tiqha guiqlanq shar caw naeq kar-eu hawr nae, bala heusiq-anr bae laer ardanq bae-awr nae jawrle-eu ABS 3 khawfni guiqlanq shar caw mawf mir-a. Hawr nae ABS 6 khawfni, ABS B khawfni javlar. Nar teumirnae noeqtaq nya deuq aer ma, guiqlanq bae noeqtaq nya nya laer guiqlanq shar caw naeqlaf-awq laer heulof-aer aer ma ma-aer arlawr nar tiqjeq siq. Yaerdawq khawf nymr bae nae zaqdeuq lawr, mirnan nae aer ma, mirnan nyiq ghaq smr ghaq byanni aqyawf ha mawrdo maqsar nya nar, paef paef yoer nya laer lawr tov lof-aer aer laf nar jeq nga nar, laer noeq le. Hawqnyoer nae tafler lawr mar-aer khawfni, teu nyiq ghaq smr ghaq taef-aer pyeuf paq maqdur-a laer lawr. Aqyawf ha navtsar haeq laer gha laer nymq-mr navtsar deu deur tsof gar nae lawr, uqyaer yaer le laer tov gha le nar teu baqda bar nae khawf, mawrdo laer paev law maqsiq laer tov noeq le. Nar teumirnae nyiq ghaq smr ghaq byanni jawrsar maqdov luf-aq teumirnae guiqlanq shar caw naeqlaf lawr. Teu taef maqngeur, ya teu nyiq ghaq smr ghaq taef maqngeur ni myaqmyaq ni kuqbyanq hmq beular luf nya. Beular-eu lawr beular-eu. Kuqbyanq tiq nar nar, meuq nar narmaer tsoeq lar lawr haeq nymq tiqgar maqgeur minav narmaer tsoeq lar nya nga. Ardzaer ngaeq dzeur-euq mirnae nya ma-aer guiqlanq shar ma ma-aer lawr tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Nawr-aq, ngaq ha nuikhanr shir duq pyeuf-awr nae, ngaq ha lafjeuq shar-eu duq pyeuf ma. Miqyaer-awr, ngaq ha ghawqmya pov nawq-anr lafjeuq maqsar, ghawqmya pov nawq-anr ghaq-anr maqghoe ni daef mir-a. Aerkhawf, nawr ngaq ha-anr bae maqbyaerdzae-a siq. Ngaq ha noeqpov noeqpar-awr nae, nawq-eu ghaq-anr ghoe-awr nae yawdaef daefnya ni cawba naeqlaf. Miqyaer-awr, ngaq ha hae nymrcif ngaq ha daef saqdaq-anr bae ghaqler-eu aryaq jav-eu gar nawr tiqpov par ngaeqnoeq naeqlaf mir guiqlanq huiqma. Ngaq ha nawq-eu lafkhoer jawr ngae, ngaq ha nawq-eu baoq jav-awr, ngaq ha jir ni baoq aryaq jav-eu tiq ghaq pyeuf-eu ma. Teumirnae ngaq ha aqmyanluf nawq-eu lafkhoer baoq aryaq jav ma laer taqbi ngaer naeqlaf. Ghawqmya pov yawqjeq dzaq-anr, ghawqmya jeq dzaq-anr nae guirdeuv yadeuv yanoeq tsaev jeq jav-eu gar, Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae nae nuitsaev bifnaeq laf-awr, ngaq ha yawmuiq paq-aer yasiq tsawrganr-anr lafkhoer, nawq-eu lafkhoer ngaq ha deuv ghaq nyani cawba naeqlaf. Miqyaer haeq nymrcif aryaq lafkhoer pirsaq-aer gharduq nawq lafkhoer naeq ma ni sawq nan โรงพยาบาล bae ya ir gar Miqyaer nawr jawrsheuq naeqlaf. Aqmyanmyan ngae muiqlar ngaq laer aernar maqtser, heupov khanrjaeq muiqlar dzaeq-eu ngar laer nawr kaqdi parbi naeq siq lawr. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf jir guirdeuv deuvluf-eu myanlar mae. Teumirnae aqyawf nawq lafkhoer deuvluf-eu mae. Nawr ghaqler ni gharduq nawr dawq ngaeqghae naeq-awr nae lavsav taqnaeq siq lawr. Ya ir ya lar ya can garma yawqjeq dzaq-anr navluf Miqyaer nawr jawr nae sheuq naeqlaf, hawteq hawbi naeqlaf siq lawr. Hawr nae Miqyaer hae ngaq ha yaerdawq khawqnymr nav lafkhoer anaeq ma. Yaerdawq khawqnymr-anr bae nae Miqyaer-awr hae ngaq ha ghawqmya jeq dzaq-anr bae mrluf maqle. Nawr jawr nae ngaq ha ghanrcae sheuq naeqlaf. Jawrsar maqdov-eu zaq nyiq ghaq smr ghaq jawr mae. Aqyawf ha heumyav taf-aer maqya bimyaq larni Miqyaer nawr heumyav ni narluf deuq-anr khawf jawrsar maqdov luf-anr deuq-anr khawfni lavsav taq naeq siq. Nymrcif Miqyaer hae ngaq ha ghawqmya ghaq aergar laqkhaq caer nya. Yaerbof jawryaq deuq khawfni danqbae-awr aqkaq sanqbof yajawr luf-eu mae. Aqyawf ha 18 ghaq oe-eu khoer, nawq nae 18 ghaq-anr kurle-euq navmaqtser, Miqyaer hae arsaq saq-ir ngae, tiqghaq nav par oe lanqlanq hawr khawfni, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-awr yawqha nawq nae kur-euq tersar-anr bae gaqduq-awr, yawqjeq dzaq-anr navluf yadaef pov yadaef par-eu jeq jav gar, Miqyaer nawr jawr nae ghawqshaq gaq naeq siq lawr. Aqyawf ha nuinaeq nuitaeq nuicar khoer, Miqyaer hae nuinanq nuiyu dawv-anr naeq-awr nae, nawq nae parnaeq-euq gar hageuf-eu nae, tiqghawq lof-aer jawr taf nyani khawf cawba naeq siq lawr. Aqyawf ha yaerbof dzaw-eu ardzaeq-aer maqkhof davni khawf, Miqyaer nawr yasiq tsawrganr parbi naeq siq hawr nae, haegar bala heusiq-anr baenae danqbae-awr bi arsaq-anr haw bi, Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq ha ghanrcae nawr jawr sheuqghae naeqlaf. Ngaq ha aqkaqzaq-eu gharduq nawr yaerbof dzaw mirnae, yaerbof dzaw-eu gharduq jawrduq heu tsanr bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma. Ngaq ha aqkaqzaq-anr bae nawr ghawqshaq gaq nga laer mawrlar mir-a. Teumirnae aqkaqzaq jir ner-eu nawq-eu ghawqshaq gaq jeq-anr hawmawr-awr, guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr bae maeq, nawq-eu yaerbof yaerdawq dzaw-eu gar laqkhaq caer-eu nuima dawv-anr naeq-awr, yaerbof yaerdawq heu dzaw le nyani Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeq siq lawr. Nymrcif aer lafkhoer Miqyaer nawq lafkhoer par naeq ma. Haegar nawr ar nawq lafkhoer naeq ma. Miqyaer hae aqyawf gharduq ma. ที่ท่านเปิดลูกชายด้วยนะคะ วันนี้ไปหาหมอ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ Aqda Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr yo aqyawf gharduq khawfni, Miqyaer aqyawf ไข้หวัดใหญ่ pyeuf-eu gar, Miqyaer nawr-aq ไข้หวัดใหญ่ navmaqtser huiqdzaeq-euq mae. Aqyawf-euq daefzir Miqyaer hae nawr yo aqyawf nawr maqdaef, aqyawf maqdaef le minav-aer nawr aqyawf-anr siqnya luf-awr, aqyawf ya narluf-eu heu aqgeu dzerdzaq-anr naeqluf maqkaq, ไข้หวัดใหญ่ heu teuqluf arboeq mawr dawqtawvluf-anr bae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nawr bi taqler nya mae. Nar teumirnae, nawr yo nawq lafkhoer par naeq ma de. Nymr nan aqyawf วัคซีน ฉีด ir-eu mae. Aqyawf aqgeu jeq aqgeu dov-aer yadaef yajawr-eu, aqjeq aqjox yajanr-eu gharduq aqda aqma-anr khawfni nawr ghaq bifnaeq-awr, Miqyaer nawr nuighaq maqya baq ir ni ghaq par lanq naeq khof naeq siq lawr. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma de. Nymrcif yawqha navluf nawq lafkhoer ghaqnaq zani khawf nawr jawr par sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqbax sarpyaeq ma lawr. Awqtser hawr bofdav laf mir-aer, tiqjeq maqnga. Guiqlanq huiqma de, yawqha navluf de. ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆ กันด้วยนะคะ โอ้ น้องอาร์ต คิดถึงมาก น้องอาร์ตนะคะ Aqyawf jir-eu garlar-awr nae zaqguq yawbui-anr bae cawba naeqlar-awr, yawduima-aer cawba lawr yawf lawr, nuima saqdaef saqnar-anr gar nae, น้องอาร์ต มีใจรักในการรับใช้พระเจ้ามากนะคะ หวังว่าสบายดีเนาะ น้องอาร์ตเนาะ น้องอาร์ต laer kursaef mya tiqjeq nar yawf tiqshaev lawr, yawf tiqshaev, jawrsar dov taef-awr, laqkhaq caer mir-a de jeq lawr Miqyaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf. Baq sarpyaeq ma de, ngaq bae maqgui duq nya nga de. สบายดีค่ะ คิดถึงเช่นกัน โอเค คิดถึงมากๆ หวังว่าจะได้เจอกันเนาะ เปิดเทอมแล้วมั้ง โอเค Ngar nymrcif nar haeq gar nae arsaq saq-ir ma ma-aer arlawr yawqha navluf yufkhar-awr arlawr ghaqnaq yurkar-eu yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Kharnar jawr-anr bae mawr dzoer taf. Ok, ma-aer yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma nymrcif uqcif yawmuiq de arlawr. ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานเผื่อนะคะ ขอให้พระเจ้าอวยพรค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้ารักษานะคะ Ok, ma yawqha navluf-anr bae heugar nav nar ghawq ir ma de, yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav luf. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq. Khawf-eu maqngeur ma. Khoernuiv tsawrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzaw lof-aer mr le nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma.